Ar ddwrnod ola mis bach, roedd na sioc enfawr ym Mheldroed Cymru. Y Bari yn codi'r cwpan, sioc i'r Seintiau Newydd. Maen nhw'n gobeithio taro nôl heno. Trwy wneud beth maen nhw'n gyfarwydd iawn â gwneud. Cipio'r Bencampawriaeth. Buddugoliaeth heno yn erbyn Connah. Bydden nhw'n bencampwyr am y pumed tro yn olynol am y 19fed tro yn ei hanes. Gwrs sydd wedi bod yn rhan o'r hanes yna gyda'r Seintiau Newydd ac yn torri recordiau yn y gyngor. Mark Williams, nos wrth Jaws. Nos wrth MC. Gyntaf, o ran y Bari, fain o sioc oedd hynny dros y penwythnos? Dwi'n fod o'n sioc yma Bari, dwi'n fod yn chwarae dda iawn yn ddiweddar siarad efo rhai o Gaernarfon ac oedden nhw'n dweud bod nhw'n chwarae'n wych yn ebyn nhw 10 diwrnod nôl. Ond ia, doedd y Seintiau ddim ar ei gorau, ond mi oedd Bari. Ac ys ni 2 gol wych gan Ieuan Owen wedi gael ailyn. A dwi wedi gweld y sgorio i gwell yna i fi 2 flynedd yn ôl erbyn Lloegr. Ond ia, ar y noson, oedden nhw'n llawneddu codi'r dlws. Ie, dewin bach yn mwynhau'r llwyfan mawr yn amlwg. Cyfle nawr i'r Seintiau daro nôl. Dim yn ffordd gweithio yn y byd, cipio Bencampawriaeth arall. Unrhyw ffordd chi'n gweld Connah yn stopio nhw? Mae'n mynd i fod yn anodd, a beth sy'n dda ydi tridia sydd wedi bod ers nhw'n golli nos Sadwrn, a maen nhw'n gallu ymatab yn syth bin ac gwneud yn sicr. Efallai fod, fel Cerrig Harrison dweud, fi'n gynharach fod meddyliau rei o'r ogia ar y gêm yma heno i geisio godi'r dlws heno, trach bod nhw'n gorau disgwyl rhyw 12 diwrnod arall tan i gêm cyngradd nesaf nhw. Ie, trydydd o Fawrth, cyfle i sicrhau'r Bencampawriaeth. Maen nhw wedi gwneud un gynharach na hyn gyda llaw. Yr ail o Fawrth 2 flynedd yn ôl. Dyma beth arall yn digwydd dros y penwythnos gyda llaw a pa mor niweidiol fydd y gêm ddisgwyl yn y bala yn erbyn Llanelli Sgwni. Gêm arall heno hefyd, yw'r Bari di stopio dathlu gwedwch, maen nhw'n cwrdd o pen y bod. Fan hyn mae pethau lawr yn y gwylodion, problemau mawr i'r bala. Fydden nhw'n disgyn o'r gyngrair, mae'n edrych fel ni ar hyn o bryd ac ar y brig i danlinelli'r sefyllfa y bwlch ar y brig. Reit, ni'n mynd i glywed gan reolwr Connah nesaf, dath e mewn yn y haf, mae wedi creu argraff hefyd. John Disney yn siarad o Mike Davies. John, your side is yet to win since the split, but what an opportunity for your side to spoil the Saints party tonight. Yeah, I think so. I think that's obviously the aim that we're looking to do. Obviously, we're all aware that we've not won a game since the split. I think there was probably a long record going in regards to an unbeaten run, and we've probably drawn a lot more games than what we wanted to. I think when you look at the stats, obviously conceding in the last few minutes of each game hasn't helped. So I think the lads are fully aware of that and they know what needs to be done. And yeah, there's been a couple of changes tonight from the team, and I think I'm really looking forward to tonight because we managed to get a result against them in the game on New Year's Eve, and we're looking to try and do that again tonight. I'm sure you've analysed that cup final closely. Do you think Barry have found the perfect plan to down Craig Harrison's men? Well, they downed our men as well, didn't they? So I think Barry Town are a very good team, and I think that summarises where the league's at the moment. And I think whilst I'm here, I've got to also pass on my regards to everybody at Barry Town because I think it was a fantastic day, but it was quite an emotional one. I've spoke to Steve Jenkins since, and I've also spoke to Callum Sainty last week. And I think whilst I'm there, I've got to make sure that we pass on our regards to them and congratulations to them. Hopefully they can carry that on tonight as well against Penabont. But Barry are a good team. Beating TNS is always difficult, and beating TNS to 0 is very difficult, so we've got to respect Barry. But TNS, I'm sure, will be looking for a reaction tonight. I know Craig, I've played under him for long enough. I know what he'll be demanding, and yeah, look, hopefully make it a good game. You've been with the club for 10 years as player and manager. What would it mean to take your club to Europe? Oh, it would mean everything. I think I've been there as a player. I've played there 20 times. I've captained the club in Europe. To be able to lead us into Europe as a manager, as a coach, would be fantastic. There's still loads more work to be done to get there, and I think we've been very close to the finish line for a little while. But I know how difficult this league is. Like you said, I've been here for 10 years. I know how hard every single game is. I know how hard every single minute is, and I think none more so than this year. And I think TNS are a fantastic side, a fantastic club, and I think they've strengthened from last year. And if they win every game remaining, they'll beat their points tally from last year. So the league's got harder, the league's got tougher. It does every year, but main point, if we can get into Europe, I'll be absolutely over the moon, and probably cap off a fantastic period at the club for myself, and long may it continue. John Disney, diolch yn fawr iawn, pob lwc. Thank you. Cheers. Thank you very much. Cheers, mate. All the best. Ail safle'n sicrhau Ewrop, dyna lle maen nhw ar hyn o bryd. John Disney yn sôn am y gwelliant sydd wedi bod, Mark, a mae'n anodd dadle pam chi'n gweld hyn, pob agwedd fwy neu lai wedi gwella. Mae'r cyfanswm pwyntiau yn taro chi'n syth yn dweud. Yndi, 19 pwynt o waniath, to fyna'n 6 buddugoliaeth ydi, ac dwi'n meddwl 8 ydyn nhw tymor dwytha, diswydd y rheolwr Billy Painter tuag at diwedd y tymor, a i gondewr i reid y swydd i rwy'n mor ifanc. Dwi'n wedi bod yn gweithio fo'r academi ar tîm dan 4 ar 15, ond wedi gymryd tîm lle mae wedi chwarae fo am gymaint o flynyddoedd hefyd, a gael y parch gan y chwaraewyr. Mae wedi dreid athroniaeth o ar
ar y tîm ac wedi talu ffrwyth fel da ni'n gweld. Maen nhw'n cytymor gwych, a chi ddim eisiau bod yn feirniadol, ond oedd yna gyfle iddyn nhw'n gwneud hyd yn oed yn well. Os ewn ni nôl diwedd y flwyddyn, diwrnod ola blwyddyn diwetha, hyn yn digwydd, Cei Connah'n ennill yn erbyn y Seintiau Newydd, o 2 gôl i 1, ac ar ôl y gêm yma, chi'n meddwl, o, ddi'n teimlo fel bod yna ras yma Bencampawriaeth, beth sydd wedi newid? Ia, dyna ni gyd yn obeithio hefyd yn deb o'na bod ti'n mynd i fod yn teg at y diwedd, ond doedd yn hyddiannol yn ennill y gêm yma ar y diwrnod, doedd ddim yn gorsmotyn, meddai Craig Harrison, wrth gwrs, Jordan Williams yn dod o'r ôl, ond ers hynny, dwi'n meddwl, 5 gêm, maen nhw wedi colli 90 pwynt, a so nhw wedi curo hynna, maen nhw 3-4 pwynt yni, ac so nhw wedi ennill heno, so ni'n mor agos, ond... Edrych mlaen i weld rhywbeth fel hyn heno, Callum West? Wel, ia, yn dangos i ddawn nhw yna, dydy yr ymosodwr ac yr y dau nhw am banad y pei bach ar ddiwedd y gêm, ond ia, dyna di gwaniaeth yn yr ail hanner o'r tymor bob blwyddyn yn deb bod y Seintiau Newydd wedi troed ar y sbardyn. Maen nhw'n ennill i gema nhw, ond mae'r tîm sydd wedi tan nhw'n curo i gilydd neu cymryd pwyntiau oedd ar ei gilydd, so mae'r bwlch yna jyst yn agor ac yn mynd ymhellach, ond fydden nhw'n mynd am y record fel di sôn, record y clwb, ond mond ennill o gwbl mewn 5. Dyna pam maen nhw'n yr ail safle, dyna pam mae'n siŵr da ni mae heno am bod y Seintiau falle am godi'r dlws. Ie, ennill 8 yn olynol ar 11 yn yr rhediad yna. Welwn ni Callum West fan yna. Mae yna chwaraewyr talentog ar y cae yma heno. Pam chi'n gweld cyfraniadau o ran goliau tymor yma, mae'r carpedwar ucha yn chwarae heno. A ni'n mynd disgwyl gormod, ond ni ddim eisiau gêm disgwyl ddiflas, yndyn ni? Da ni ddim. Da ni'n gwybod beth Rhys Hughes llynad i ddawn o'n y gyngrair, ond Jordan Williams di crargraff y tymor yma yn y marn i, cos doth i mewn i'r clwb fel wyth asgellwr un ar y chwith neu ar y dde, torri mewn ar ei droed chwith, ond ar ranna fi Ben Wilson ar ddechrau'r tymor. Mae wedi cymryd i le fel y prif ymosodwr. Pa mor dda mae wedi wneud? Do, i fod yn onast, dwi wedi gyfain gol, ond mae wedi cymryd i gyfleon, a dwi wedi weld o mewn nifer o gema, a mae wedi sgorio goliau ar adeg pwysig iawn, felly, llawn hyddiannol. Ie, bydd yn edrych am fwy o goliau heno. Reit, dewch i ni glywed gan reolwr y Seintiau Newydd nesaf. Siom ar y penwythnos. Cyfle i dar yn ôl heno, dyma Craig Harrison. Craig, after the disappointment of losing the cup final last Saturday, what an opportunity to bounce back for your team and secure another Cymru Premier title. Yes, it is. Look, we really disappointed in our performance on Saturday. It wasn't like the players whatsoever. We've just won 6 games in a row and played really well and been in really good form and had some fantastic performances all round. And you know, we didn't do ourselves anywhere near the justice we should have. So it's the opportunity now for players to put that right and for everyone as a group to put one right. And what a way to do it if that's the possibility of tonight. If we win the title with 5 games to go. So it's a great chance. How does the coaching staff work with the players to lift them after such a disappointing performance? Yeah, it doesn't happen that often, fortunately. You know, we've got fantastic players, really good professionals. So it doesn't take much. The professional pride in the players knew after the game that we hadn't performed well. There wasn't any shouting and bawling. There was just a look back at the game, 2 or 3 things that we didn't particularly do very well. But things were spoken about after the game. But the players were the ones that were talking about it and what they didn't do and how we could do it better and just make sure we move on quite quickly. So it was very player led and then supported by the staff. So that's we've got a fantastic group of players and I'm sure they'll put it right tonight. Yeah, Connah's Key were the last team to beat you in the Cymru Premier. They're not going to make it easy for you tonight either. Of course not. They don't make it easy for anybody. They've had a fantastic season. John Disney's done a fantastic job to where they are and certainly compared to last season as well. So it's been competitive games. Every game we play against them, and no doubt it'll be exactly the same tonight. Craig Harrison, diolch yn iawn, pob lwc. Thank you. Thank you very much. Y flwyddyn 2000 oedd hi, pam gipion o'r Bencampawriaeth am y tro cynta. Heno, fe allan nhw'n wneud hynny am y 19fed tro yn ei hanes. Mae yn hanes rhyfeddol o ran y Seintiau Newydd. Mae llawer yn cwyno, ond sdim llawer yn gallu stopio nhw. Y cyfle arall heno. Ni'n aros fan hyn. Ddau dîm gamu i'r cae, gêm fyw arall i chi. Ar sgorio heno. Falle bod nhw'n codi'r cwpanau a maen nhw'n paratoi i gipio'r Bencampawriaeth. Byddwn ni'n mynd fyny at y tîm y Sylwebaeth yn y man. A ni'n sôn am hanes ar Seintiau Newydd, bach o hanes o ran sgorio heno hefyd. Mae Nick Parry a Malcolm Allen yma, ond maen nhw'n Sylwebaeth Saesneg. A'r tro cynta i'r ddau yma wneud hynny yn Saesneg. Gledd wrth gwrs
chi wedi gweld Mark Lloyd Williams, chi wedi clywed Mike Davies, nhw sy'n sylwebu yn Gymraeg hefyd. Felly noson fawr arall o ran y Seintiau Newydd. Y ddau ucha yn y tabl buddugoliaeth yn golygu bydd y Seintiau yn Bencampawr. Dyna sefyllfa, dyna pam i ni yma. Wrth i ni fynd fyny at ein tîm y sylwebu. Wel, diolch Dylan, os wytha bawb a heno bydd y Seintiau yn gobeithio taro nôl yn dilyn y siom o golli o rownd derfynol yn erbyn y bari gan gipio'r Bencampawriaeth am y pumed tro yn olynol gan y buddugoliaeth heno. Yma'r gai castell yn ddigon i gewri Croesoswallt. Yn Nomadiaid oedd y tîm diwethaf i giro'r Seintiau yn yr uwch gyngrair. Mae tîm John Disney yn agosau at le nôl yn Ewrop gyda 10 pwynt o fantais yn yr ail safle. Ar noson berffaith ar gyfer pêl-drod yma ar lannau dyfyrdwy, mae'n addo bod yn dipyn o gêm. Cadw cwmni i fi, prif sgoriwr holl hanes uwch gyngrair Cymru, Mark Lloyd Williams. A dyma chi'r tîmoedd ar gyfer heno. O ran y tîm cartre, 2 newid o'r tîm gollodd yn ebyn y bari pethefnos yn ôl. Dan Cowan a Dan Roberts yn cael ei cynnwys yn yr amddiffyn. Dim Kai Edwards na Ben Nash. Rhys Hughes yn un o dalentau gorau yr uwch gyngrair. O ran y Seintiau Newydd yn dilyn y sioc o golli rownd derfynol, sioc arall. Craig Harrison yn greu dim ond 1 newid. Jordan Marshall wedi anafu Danny Davies. Dath mlaen hanner amser yn parhau. Jordan Williams yn edrych i ymestyn o ran i goliau. 23 o goliau iddo fe y tymor hwn. Ia, wrth gwrs, Connah, derfar gweld nhw chwarae efo'r triawd na yn y cefn a gyda Hughes a Callum West yn cael rhyddid tu cefn i Franklin. Franklin fydd o reit beryglus pan mae'n gallu redag at yr amddiffynwyr y Seintiau Newydd i greu problemau iddyn nhw, ond Tom siŵr fydd y Seintiau Newydd di gwneud i gwaith cartra ar Connah ac fydd wrth gwrs y tîm yn nhw yn allan 3 ymosodwr dawnus iawn, wrth gwrs yn brobl, da ni gyd i fod am be mae o'n gallu gwneud. Isaac Jeffries un ochr i Jordan Williams lawr canol ac Rory Holden fydd o'n gobeithio pigo pelin yn y bylcha na tu cefn i Jordan Williams i greu chydig bach o draffath i Connah. Jordan Williams yn gweld 2 gol ar 20 iddo fo y tymor yma a mae di llawn heiddi y clod mae wedi cael yn ystod y tymor symud fel y prif ymosodwr ac bydd o'n gobeithio sgorio'r gol i ennill uwch gyngrair Cymru heno yma. Ac eisiau chael ei heibio i Kit Margerton, 45 oed. Bachgen ar fenthyg o Abertawe, nifer y glybiau yn edrych arno fo. Mae wedi gael tymor gwych, 8 lechan lan yn yr uwch gyngrair y tymor yma di chwarae i dimau ieuenctid Cymru. Bydd o'n gobeithio cael gyrfa reit lywyrchus yn y byd proffesiynol yn y dyfodol. A dyma Mr Iwan Griffith ein dyfarnwr heno yn 37 oed o Ddyffryn Conwy, un o ddyfarnwyr mwyaf profiadol uwch gyngrair Cymru. Top games, top refs, Mike. Wel, y Seintiau Newydd sy'n cychwyn y gêm yn gobeithio codi y tlws am y 19 tro yn ei hanes yma ar gai castell cartre Flint wrth gwrs, ond sy'n cael ei fenthyg i Connah. Nhw yw'r tîm cartre heno. A Mark Lloyd Williams, wel, welest ti'r gêm nos Sadwrn? Na ddo, nes i weld y diweddglo. O'n i adref yn gol wych i Ian Owen. O'n i'n neud gêm ffritwyd a Cas Newydd prawn Sadwrn, ond Ian ôl sôn oedd y bari di chwarae'n wych ac tw'n llawn heiddi codi'r tlws na gyna'n dacl ffyrnig yn ddian iawn y fanna. Ie, y dacl ar Rory Holden. Gath y cerdyn coch ar ddiwedd y gêm. Oedd hi yn hwyr yn oedd hi. Dan Roberts yn ôl y tîm heno. Waren ganol ca heno, yn lwcus bod ddim wedi gweld cerdyn melyn fanna. Felly bod e'n meddwl bod e'n gallu cynhyrfu Rory Holden yn gynnar yn dilyn y ffrwgwd yna gyda Callum Seinti diwedd y rownd derfynol. Wel ie, mae'n siŵr dyna, mae'n ti'n neud ti'n trio gweld sy'n mynd ymatab ar gychwyn y gêm i rwy'n mynd yn dacl ffyrnig arno fo. Gweld bod Rory Holden wedi dysgu wers. Felly ar ôl y cerdyn gwydr yn colli gema, mae rhaid felly yn yr uwch gyngrair am cerdyn coch yn Cwpan Gymru. Dim yr un gystadleuaeth, ond dyma Dan Williams sy'n chwarae'n ganol ca heno allan at Danny Davies. Danny Davies dath mlaen fel eilydd yn gynnar yn y gêm yn dilyn yr anaf i Jordan Marshall.
A mae'n edrych yn debyg, taw Danny Redmond efallai sy'n chwarae fel cefnwr chwith, Danny Davies fel cefnwr ar yr ochr dde, ac yna mae hynna'n rhyddhau Dan Williams i chwarae yng nghanol ca. Felly newid i siap y Seintiau o ran personnel. A dyna'r capten Danny Redmond a'i gyffyrddiadau cyntaf. Ie, nes i wneud y gêm dwytha i'r Seintiau Newydd yn y Gyngrair yn erbyn Caernarfon, a Dan Redmond gath o gol nos o'n yna, ac oedd o'n falch gael chwarae nghanol cae. Wedyn y gêm, to Gyngrair nesaf, mae'n gorfod disgyn yn ôl, chwarae fel, wrth gwrs, cefnwr chwith, a fod i fod allan nes rhyw ddeifis cyn hynny efo ganaf, ac oedd o falch di gallu chwarae nghanol cae, ond gan bod Marshall di anafu, mae'n gwybod i nawn bod yn neud swydd i'r tîm yno, ac disgyn yn ôl i'r safle. Lle mae'r mor gyffyrddus hefyd, cefnwr chwith. Ie. Dan Williams yn chwarae yn ganol ca, ond yn sicr fe oedd ar fai ar gyfer yr ail gol na'n cyflwyno'r bêl i Ieuan Owen, ond Ieuan Owen yn gorffen yn gampus, a mae Ieuan Owen yn rhywun ti'n nabod yn dda. Yndi, oedd o'n yng ngharfan tîm dan ddeunaw Ysgol yn Cymru, 2 flynedd yn ôl, aelod o'r garfan nath ennill y Roma Capumundi yn yr Eidal, a mi sgoriodd o gol gwell na hwnna, dydd Sadwrn yn ebyn Lloegr lawr ar Barllan Darsi, ac mae o'n un talentog iawn, a mae'n siŵr fydd yn nifer y glybau yn edrych arno fo yn y dyfodol. Danny Davies yn ceisio gosod i stamp ar bethau fan hyn yn gynnar. Davies ar ergyd gynta yn fflachio heibio'r postyn pella. Danny Davies yn chwarae yn safle'r cefnwr, ond yn ymuno ar ymosod cymaint y fedrydd, a fe sydd ar ergyd gynta'r noson. Ie, bach o look efo yma, gofyn am lawio yma, cael yn Bradley, ond Dan Davies mewn o fo i'r Cwt Cosby, droed chwith o ddim i gryfa fo, ond i werth cynnig. Ond oedd ddim yn trafferthu Kit Maggots yn o gwbl. Nes i ofyn i John Disney a oedd y Bari wedi darganfod y cynllun perffaith i rwystro'r Seintiau yn ei atal, a ni'n i gael Mark Lloyd Williams i ymateb i hynny. Ei feddwl ymateb mewn munud, ond dyma rai yn brobl at i gapten Redmond. Redmond mewn i dra Jordan Williams, nid y bas ore, mae'n ras amdani. A mae'r drosedd yn mynd o blaid y tîm cartre. Ie, a oedd y Bari wedi dod o hyd i'r cynllun perffaith yma o chwarae 2 yn y llinell flan, llawn egni, llawn cyflymdra. Ie, dwi'n meddwl, dwi wedi deud hyn droion, dwi'n meddwl bod mae clybiau yn y Cymru'n dangos gormod o barch i'r Seintiau Newydd, maen nhw jyst yn ista oddi wrthyn nhw. Dydy amddiffyn y Seintiau anamal iawn yn cael ei profi, ond os fel nath y Bari dydd Sadwrn mynd ar gêm atyn nhw, maen nhw'n gallu creu chdi bach o'r problema wedyn i amddiffyn y Seintiau Newydd. Ac dyna fydd, mae'n siŵr, John Disney di weld, ac da ni'n gweld Franklin mae o reit Sionc yn lle redactig cefn, mae o dda redag atar amddiffynwyr, a fi Callum West yn ceisio bod yn bartnar iddo fo mor gynnar a fedrith i gau y bwlch na fel da ni'n gweld yma rwan. Mae yna 3 awt o fanna wan yn ceisio cau y Seintiau lawr yn Cwrt Cosby hynny. Maen nhw'n gorfodi y Seintiau am yn ôl. Ceisio gwasgu nhw'n ôl reit yn y treian ola. James Jones sydd wedi ymuno ar Seintiau o Gaer. Ac erbyn hyn yn gapten ar y tîm, absenoldeb Ben Nash a Kai Edwards. Dwi'n cofio sylwebu ar gêm yn cynnwys Connah heb y 2 yna, neu o leia 1 ohonyn nhw. A dim Noah Edwards chwaith, felly mae yna chwaraewyr hynod brofiadol allan o'r tîm, ond John Disney falle yn gosod i stamp a cael ei chwaraewyr i hunan mewn. Dan Cowan, Jacob Cook, ond dyma'r Connah yn dod trwy Bradley allan i'r asgell at Rhys Hughes. Hughes, mae'n croesi'n beryglus ond ar y postyn agosa. Mae'r Seintiau yn clirio at Holden. Holden sy'n mor gyffwrddus ar y drod chwith yna. Ie, nath Rhys Hughes oedi braidd rhy hir a fanna rhyw hanner eiliad dyle groesiad oedd i mewn yn gynharach na nath i. Mynd oedi, oedd y cyfle wedyn i chwipio'r groesiad na mewn tu cefn i'r amddiffyn di mynd. Ond eto be welson ni oedd y pwysau gan ymosodwyr Connah yn gorfodi'r camgymeriad efo'r bas na gan
y Seintiau Newydd, a wedyn maen nhw wedyn gallu mosod o fewn hanner y Seintiau yn ytrach na bod nhw'n rhy ddifn yn hanner eu hunan. Ac wrth gwrs mae'n fwy o bellter fynd ag at y gol wedyn. Danny Davies, 10 ar 20 erbyn hyn, wedi ennill yr uwch gyngrair 5 gwaith. Gyda'r 4 ohonyn nhw gyda'r Seintiau ac 1 gyda Connah. Kit Margetson ar fenthyg o Abertawe. Mae'n gic hir, defnyddiol, rhoi pwysau ar Redmond. Redmond ar y foli, dim nonsens, allan ei hi dros yr ystlys. Dwi'n fod Danny Davies yn gricedwr o frifyd. Ie. Dwi'n sicr na fo neu frawd. Danny, dwi'n meddwl, dwi'n meddwl na criced oedd yn chwarae cyn pan oedd o'n fengach, dwi'n meddwl oedd swydd Northampton neu swydd Nottingham fel apprentice, dwi'n meddwl. Yn ei digon o rediadau lawr o'r asgyll dden. Abdi Sharif, cynto Aberystwyth, mewn i drad Callum West. West yn ceisio hollti'r amddiffyn tuag at Franklin. Ar draws oedd Magei, Connah yn clirio. Ond oedd y dactig yna gan Callum West yn un ddiddorol ceisio hollti'r amddiffyn, defnyddio cyflymdra Franklin. Ie, ni'n reida da gan Franklin a gweledigaeth gan Callum West, ond oedd Magei wedi ragweld fe am digwydd ag y golwr Jack Edwards a ddod i leoliad o sa fod yn siŵr wedi casglu'r bel, ond Magei jyst yn neud yn saff bod na ddim perig ag yn clirio'r bel. 8 munud i chwarae, Connah dim y Seintiau Newydd, dim i'ch atgoffa chi, mae angen buddugoliaeth yn swyddogol ar y Seintiau i gipio Bencampawriaeth, ond gyda'r gwahaniaeth goliau fel y gyma nhw, falle bydd y pwynt, wel, fe fydd pwynt yn ddigon iddyn nhw hefyd. Bydd, ond ti'n mynd gweld y Seintiau'n golli 5 gêm yn olynol chwaith na gwrdd, so ddim yn pigo pwynt. Wel, dyma Tony Cotton i chi yn y canol fanna, scout Manchester United, cyn chwaraewr Watford a Manchester City, y chwarae gyda Malcolm Allen yn Watford. Ond yma heno i wylio Kit Margetson, mab Martin Margetson, wrth gwrs, sydd yn hyfforddwr o fri yn gyn gol geidwad ryngwladol i hunan. Ie, dibynnu. Nath y ddau, Martin a Tony Cotton, oedd nhw Manchester City fi gilydd. Falla fo nhw, blynyddoedd yn ôl, wrth gwrs, ond ie, mae Jack Edwards, mae'n ipyn o sôn amdano fo. Falla oedd ar y fai, falla, so wedi gallu gwneud y well efo'r ail gol na disadwn, ond tyn ni'n byd wrth i yn Owen, wrth gwrs, ond ie, gennych chi Nathan Shepherd hefyd yn does, golwr oedd yn trafodaeth efo Tony Cotton yn fanna. Yn golwr da i'r Seintiau Newydd. Wel, ni oedd e yn Manchester City yr un pryd a tad Kit Margetson, sef Martin Margetson, felly cysylltiadau o gwmpas y lle, ond diddorol bod sgowtiaid o hyd yn dod lawr i wylio ein chwaraewyr ni yn yr uwch gyngrair sy'n braf i weld. Yndi, mae wrth gwrs. A efo Manchester United mae o, dwi'n meddwl, felly, ia, falle bod yn cadw llygyd arno fo, a gweld be diddornau fo, os na bod o'n mynd i ddod ar draws fel Malcolm Allen, de. Mae Manchester United wedi cael digon o problemau gyda'i rhwng y pist yn ystod y tymor. A bel hir gan Margetson a Jack Edwards yn casglu. Edwards ar fai ar gyfer y gol gynta'n gollwng y bel i drad Ieuan Owen. Eraill yn iferniadu fe hefyd yn fod rhy bell oddi ar ei linell ar gyfer yr ail gol, yn fe wedys di Jws ddim i gymryd dim byd oddi ar Ieuan Owen am y gol hyfryd yna wrth iddo fe godi'r bel dros Ben Edwards. Na, ond ti'n gofyn wrth y gol geidwad chwarae ar lein uchel a bod fatha sgipwr. A gath o'i ddal, dim i fai fo efalla, ond wrth gwrs Danny Williams gollodd y meddiant a jyst y weledigaeth gan Ieuan Owen. Jyst i ergydio hwnna mor gynnar a nath o, a wedyn efalla bod o ar ei sodla chydig bach. Dyna'r yr unig bes a gellu fi arnadu fo ar efo'r ail gol na, ond fel dwi'n dweud, y camgymeriad oedd gan Dan Williams a wedyn Ieuan Owen yn manteisio. Iwan Arwel yn dyfarnu cicrydd i Connah, drosedd gan y gŵr yma, Dan Williams a'r Harry Franklin. A Rhys Hughes sy'n dros y gicrydd yma. Yr arwydd a'i fraich i fyny yn yr awyr, ond tro hwn mae'n rhy agos at y gol geidwad. Dyma trydydd tro i'r tîmoedd yma gwrdd y tymor yma.
buddugoliaeth yr un yn yr uwch gyngrair, a buddugoliaeth hefyd ar ei ffordd i'r rownd derfynol Cwpan y Gyngrair yn erbyn Connah o 2 gôl i 1. Roedd dweud ar ôl gael i fi arniadu Jack Edwards y Sadwrn, mae wedi cael dechrau 2 gêm yma, tod i safle fo yn y cwrt Cosby, a mae wedi dod y cry na a'r groesiad na, mae wedi dod allan a wedi casglu y peli yn awdurdodol, a wedi dal i afal arnyn nhw, so mae hynna'n wedi tipyn y hyder i'r gol gydwad ifanc 20 oed. Dyma Isaac Jeffries, y tro cynta iddo fe gael ei bel wrth i drad. Wedi gwneud yn dda i gadw'r meddiant, 2 o'i gwmpas rhediad o ganol ca gan Brobl. Brobl yn cyrraedd y bel gynta, mae'n croesi'n wych! O, tuag at Ryan tuag at Holden, oedd ar y postyn pella. Y croesiad mewn yn ddwfwn. Oedd Brobl yn wirthiol gyda'r croesiad yn ar ei drod dde. O'n i'n meddwl yn iawn bod Holden yn mynd i sgorio. Ond cyfle gorau'r gêm yn syrthio i Rory Holden a'r gwaith creu yn gampus gan Ryan Brobl. Oi, mi oedd hi. Ac Connah rwan yn ceisio gwrth ymosod, ond ia, Brobl yn rhedag yn de tu cefn i yr amddiffyn o'r ochr dde, amddiffyn Connah. A neb yn disgwyl o, dod i hwnna i mewn o fe droed de. Jones, Franklin, ond rwyd ochr ac mi oedd yn y gam sefyll yn erbyn y blaen o'r beth bynnag. Ac os ai et 25 awr o chwarae yma'r gau castell. Connah dim y Seintiau, dim, ond dyma'r cyfle. Ia, yn groesiad wych tu allan i droed, ond dwi'n meddwl cael yn Bradley nath yn wych o fanna. Tod dal i dir efo Rory Holden a gael y cyffyrddiad holl bwysig na i nadu Holden benio honna i rwyd wag. Dyna'r math o beth mae Ryan Brobl yn gallu gwneud, nid yn unig yn sgorio goliau, ond yn creu hefyd 11 gol ac wedi creu 11 yn ogystal, y chwaraewr profiadol 32 mlwydd oed erbyn hyn. Bel hir lawr, mae'n gymysgedd, a dyma Rory Holden, arbediad ragorol gan Kit Margerton. A dyna pam mae'r sgowtiaid yn tyrru yma i gau castell i weld y gŵr ifanc yma. Ergyd nerthol Holden, arbediad safonol Margerton. Ia, di fi cyfathrebau yn Cowan a Jones a Holden chymiti yn gynnar a Margerton. Mae hwnna'n un arbediad wych isel iawn lawr i'w chwith ac garddwn gadarn iawn gyda fe i droi rownd y postyn. Connah, reit o dan y bar, dyrnu cryf gan Margerton. Ond y Seintiau sy'n creu y cyfleoedd gorau. Margerton yn edrych mewn i'r llifoleadau. Ie, nath o dda fanna fi dod oedd i'w chwipog i gornel gan Connah. A fel da ni'n gweld dwi'n mae pawb yn ymgynnull yn y cwrt 6 na dan drwy'n y golwr ac o dan y trawst yn ceisio creu bob math o ddryswch. 19 mlwydd oed yw Kit Margerton. Tafliad hir Jordan Williams, mae'n un dda hefyd. Mae'n syrthio Connah Bale yn gwyro allan. Ddim wedi bod yn gig gornel. Na, ddoth i oedd wrth goryn Dan Williams fodd yn ceisio cael rhywbeth arni. O'n i'n fos oedd Connah di taro na'r cynnig cynta. Ie. Dan Williams yn ceisio cyfeirio'r Bale tuag at y gornel, ond Connah sydd heb sgorio eto yw glwb newydd wedi symud o Lerpwl haf diwetha. Ie, dim ond yn fwy o ddisgwyliadau ohono fo tymor yma na da ni wedi weld, dwi'n meddwl. Wedi dod o Lerpwl, lot o siarad amdano fo cyn i'r tymor gychwyn. Wedi chwarae a dechrau pob gêm, ond heb sgorio eto. Mi oedd yna drosedd hwyr fanna. Iwan Arwel yn llygad i le. Ie, mae o'n chwaraewr talentog, da ni'n gwybod. Connah. Connah, falle eisiau rhyw sipen neu ddau rwan newid ar ôl Seintiau Newydd fod yn reit ymosodol yn y 5 munud dwytha. Yn anelu i godi'r tlws am y 19fed tro. Ond Rhys Hughes, seren Connah dros y gigrydd. Bale yn cael ei helpu ymlaen a Danny Davies sy'n cwblhau'r clirio. Cyffyrddiad hyfryd. Cook
Sharif tu fewn at West yn ffigio trod ddim yn parhau I fynd Bodenham. Dim trosedd medde Iwan Arwel, Roberts oedd ar ergyd yn wreiddiol, ond yna y bêl ymhell dros y trawst. Ie, ond am leir gan Dan Cawr yn diwedd yn cael o'n West eto twyllu hun. Heibio I Connah sy'r ergyd a'i droed yna Bodenham yn gwneud yn wych I gael lawr. Methu mynd rhwng o ddau wedyn Redmond. Ac Seintiau Newydd yn gwybod yn iawn be mae o'n gallu gwneud pan mae'r bêl yna wrth I draed yn cymryd chwaraewyr ymlaen. Dan Cowan ar ergyd diwetha. Enw newydd sydd wedi ymuno yn yr haf o Ashton United. Mae yna gam sefyll yn erbyn Rory Holden. Mae wedi bod yn noson lwyddiannus I Merched Cymru allan yn Tsiecia. Gewch chi'r uchaf bwyntiau yn llawn heno am 10 o'r gloch, ond dwi'n siŵr i'r rhai sy'n gwylio bod chi wedi gweld y sgôr. Nath I orffen yn 2-1, Hannah Kane yn dod â Cymru yn gyfartal. A hefyd Elise Hughes o Crystal Palace wedi dod mlaen fel eilydd a sicrhau pwynt gwerthfawr I dîm Rhian Wilkinson. Pwynt arbennig o dda, Jiws, I Rhian Wilkinson bant yn Tsiecia. Ie, fel Emily Rowan yn dweud yma, y bob pwynt oedd I cartra yn bwynt gwerthfawr ac ia, I Tsiecia mae'n siŵr yn ei chanol I weld pwynt I ddennill y grŵp, ond pan ti'n cael pwynt oedd I cartra wedig mor hwyr a hynna, mae'n dweud twbl yn ôl yn y gêm nesaf wan dros y penwythnos. Ie, gartre yn erbyn Montenegro, Prynhawn Dysadwn a'r Barcus Galet, uchaf bwyntiau honno, hefyd ar S4C. Albania yn ennill yn Montenegro y prynhawn yma o 2 gôl I 1. Felly, fel wedodd Jiws, pwynt hynod o werthfawr I dîm Rhian Wilkinson. Cook. Teniad allan, o brobl cam syniad fanna. Franklin rownd y gornel at Sharif. Sharif. Geisio creu lle, mae wedi gwneud hynny, mae wedi gwneud yn gampus reit ar draws y cwrt bach. Ac ar y postyn pella, neb yn gallu cyfeirio'r bêl mewn. Oedd hi'n heiddi gôl, oedd safon croesiad Abdi Sharif yn gampus. Dan Roberts oedd yn dod mewn ar y postyn pella, oedd wedi methu cael blaen trod iddi, ond cyfle gore cei Connah, Mark Lloyd Williams. Ia, gwaith gwych dweud gan Sharif lawr yr asgell lle, troi y Redmond un ffordd arall. A chwip o groesiad ar draws y corridor yn sicrwydd ac fanna ti angen ymysodwr ytrach na chwaraewr amddiffynol o ganol cae ydi mewn ar y postyn pella yna. Yna'r gorau ni wedi gweld gan Abdi Sharif. Nath chwarae ail hanner y tymor yn Aberystwyth. Y tymor diwetha chwaraewr rhyngwladol Somalia. Wedi ymddangos yn gemau rhagbrofol Cwpan y byd yn ogystal. Trosydd arall ar Rory Holden, 20 munud wedi chwarae, sgôr. Bydd y gŵr yma'n hapus gyda'r 20 munud cyntaf? Bydd mi fydd o, oherwydd o cyfle yna o groesiad brobl Di Seintiau Newydd. Oce, mae gael Margaret o'n camgymeriad yn yr ymddiffyn oedd yna. Dod yr ergyd ag ar Rory Holden, ond ia, mae ffordd ma'n wedi bod yn ymosodol, fydd o ddigon bodlon. Seintiau ddim yn cael ei ffordd I hunain, unwaith eto heno. Si siarad â John Disney cyn y gêm, oedd hi ar camera. A mi oedd yna dipyn o ddarlith ganddo fe ar gyfer y chwaraewyr. Oedd wedi cadw nhw mewn yn trafod tactegau. A nes I sylwi bod ambell I clip oedd I wrthnos Sadwrn o ran gêm y Bari ar Seintiau Newydd eisiau dangos munud ola. Beth oedd e'n disgwyl oedd I wrth I dîm. 33 mlwydd oed yw John Disney wedi camu mewn fel reolwr a mae wedi gwneud yn wych yn ystod y tymor, Mark Lloyd Williams. Do, mae o, wedi clod hefyd i'r perchenog I rei swydd I rwy'n mor ifanc. Dwi'n gwybod oedd efo'r clwb fel chwaraewr, capten am rhai blynyddoedd a wedyn di dysgu neu di fath o dyna hyfforddi drwy'r academi yma yng Connah dod yn reolwr ar y tîm. Dwi'n meddwl 4 o 15 tymor dwytha. A oedd
oedden ni'n gondewr i dy swydd iddo fo. A to, mae di wedi stamp ar y tîm. Dod chwaraewyr i mewn. A to, efallai tymor nesaf, wela ni'r gorau o Connah. Wel, sy'n llai o gymau cyfartal, achos maen nhw'n cael ei 8 ohonyn nhw. Bydden nhw i fyny na gyda'r Seintiau? Ia, wrth gwrs gysondeb de'n ail hanner y tymor yn yr adag pwysig o'r tymor, y busnes end, a ti ddeud, felly, to, dyn nhw'n benni, lle ni 5 gêm dwytha na ddo, so maen nhw wedi colli 11 o bwyntio, dwi'n meddwl, allan o 15, a to, 15 pwynt i rhwng nhw ar Seintiau Newydd, felly, so nhw wedi gallu ennill hynna, a di curo heno, so ni lawr i bwynt, efo 5 gêm yn weddill, ond nid fel am air, na'n ffodus. Ond yn y darlun mawr, wrth gwrs, gorffen yn 8fed wnaethon nhw y tymor diwetha, cynnydd ym mhob agwedd o berfformiadau Connah. Cymaint o barch gan y chwaraewyr a pawb sydd yn gysylltiedig â'r clwb gyda'r gwaith mae Disney yn gwneud. Bas ymlaen gan Redmond mewn adrad. Jeffries! Ychydig heibio'r postyn, y gorau ni wedi gweld gan Isaac Jeffries yn derbyn y bas gan Redmond yn troi yn gelfydd ar ei trod dde yn ceisio cremannu'r bêl, heibio i Margetson yn anlwcus. Ia, doedd ddim yn bell efo yna gwaith. Doedd bas wych gan Dan Redmond, a wedyn doedd mynd yn troi ar y milwcwrt Cosby yn efo yna ac modfeddi heibio postyn Margetson. Dwi'n meddwl bod Margetson sa fod i cael ei fraich iddi, dwi'n meddwl, sa'i ar y targed, ond dwi'n meddwl yn rybydd i amddiffyn Connah. Peter mor dyn yn y lle cyntaf, a Peter gadael yr ymosodwr droi ar ei droed gryfa. Isaac Jeffries wedi symud erbyn hyn yn barhaol o gair dydd. 2 gôl yn erbyn Connah yn Cwpan Nathaniel, a hefyd 2 gôl yn yr uwch gyngrair yn erbyn Bari a Llanelli. Dyma Dan Williams wedi clywed y waedd nach i gyffyrddiad cyntaf gan Isaac Jeffries, a mae'n drosedd yn denu'r drosedd gan Abdi Sharif, ond y gyffyrddiad cyntaf yn creu y cyfle iddo fe. Ia, wrth gwrs o weledigaeth gan Dan Williams i y bas Lethaws na. Dyna lle mae Seintiau Newydd wedi gweithio ar mae'n siŵr i gael Jeffries a brobl mor llydan a fedrith nhw i geisio tynnu amddiffyn Connah a'r bylcha. Mae'r bas na yn wych gan Williams a'r cyffyrddiad na wedyn rwan gan Jeffries i Frascam ac cael ei faglu wedyn gan Ffreg Pani. Yn gyfle rwan. Ryan Brobl dros y ciciau gosod. Digon o ddewis yn y canol. Taldra Magay, Jordan Williams a Bodenham. A teg at y postyn pella ar Arthi. Danny Davies gath y cyffyrddiad ola fanna. Ia, Brobl mynd at y postyn pella y tro yma a Dan Davies yn chwaraewyr o'i flaen. Oedd hi'n anodd iddo fo gael hwnna i lawr ar y targed. Cant a hanner o ymddangosiadau i Danny Davies yn yr uwch gyngrair erbyn hyn. Ffragapan a Rediad, ond dim trosedd. Camgymeriad gan Redmond. Y bas yn syth at Franklin yn sgwar. Ar ergyd dros y bar gan Rhys Hughes. Fel arfer mor gywir o ymyl y cwrt Cosby. Ond camgymeriad erchyll gan gapten y Seintiau, Danny Redmond, yn cyflwyno'r cyfle. Ia, bas yn syth i draed Franklin fo'n chwilio am gymorth i ddechrau, wedyn penderfynu mynd i boi Bodenham, thyn i sgwar i Rhys Hughes ac o'ch ti'n gweld y bwriad gan Rhys Hughes, a fasa Franklin wedi gallu mynd i hun efallai, a wedyn wedi ceisio tynnu Magay ar draws a bod yna fwy o le wedyn i Rhys Hughes, ond ia, ddim ergyd wyll yn y diwedd, ond oedd y bwriad yna. Ond i fi, fel Franklin, dyle fod i mynd car ymlaen i mewn i'r cwrt Cosby, lle mae'n to'n anodd wedyn cael taclo i mewn dyddi yma, a ceisio mynd i hun bod yn fwy hunanol. Mae dyw ddim yn nodweddiadol o chwarae Danny Redmond yn cyflwyno'r bêl mor hawdd i'r gwrthwynebwyr.
A dwi'n siŵr bydde dipyn o drafod wedi bod yn dilyn y perfformiad na nos Sadwrn ynglyn â camgymeriadau, achos hyd yn oed ar gyfer y gol gyntaf mi oedd yn y gymysgedd wrth ymyl yr ystlys, dim cyfathrebu, ac yna'r camgymeriad gan Dan Williams, rhywbeth i ni ddim yn gyfarwydd â gweld oddi wrth ein pencampwyr ni. Na, dyna ddim. A wrth gwrs, pan maen nhw'n gwneud y camgymeriadau, mae'r eich di fanteisio rydw, dwi'n mynd o'n aml. A mae'n ddiddorol hefyd bod mae yna gyfle fan hyn, dyma Franklin, ond yn rhedeg allan o le yn y diwedd, a mae'n mynd i fod yn gic gornel. Ond un bas dros yr amddiffyn yn creu cyfle unwaith eto iddyn nhw ddangos i cyflymdra. Ia, dwi'n meddwl yn chwarae lein uchel fan y Seintiau Newydd a Franklin amseru ei rediad yn berffaith, a dwi'n meddwl y Seintiau Newydd yn gobeithio sa'r Llyman di godi chafodd ddim, ond ennill gic gornel wrthi. Ac os ai at hanner awr y chwarae mae'r Gai Castell, Rhys Hughes dros y gic gornel i Gei Connah, ond y Seintiau'n clirio. Ffrag y pan, ond mae e'n ildio'r meddiant fan hyn, a mae Ryan Brobl yn rhydd. Brobl mewn i'r cwr Cosby, Brobl! Arbediad da arall gyda'i drad Margetson. Dyw e ddim y cyflyma Brobl, ond mi oedd e'n glir mewn ar gôl ar ei drod dde. Amser i feddwl ergyd ar darget, ond Margetson yn gwneud digon. Do, unwaith eto Margetson dod i'r adwy i'r tîm cartra. Ond eto camgymeriad. Yn ei dybel i'r tîm arall. A wedyn Dan Davies dwi'n meddwl nath ryddhau Brobl ac o'n feipir o le i redag i mewn doedd nhw hanner y cae o'i flaen. O, pêl dda, ergyd yn taro'r postyn. Ac mae'r gôl wedi dod, y gôl agoriadol, ergyd Ishel, a Danny Davies sydd wedi chael i. O na. Wel, oedd Rory Holden yn cam sefyll. Wel, oedd hwnna, am ddrama yma ar Gai Castell. Yr arbediad yn reiddiol gan Brobl yna'r Seintiau yn ymosod unwaith eto. Gwnewch ni edrych, Mark Lloyd Williams beth i gwyddoedd fanna. Ni fo, ni ddorol bydd. Ddim yn cam sefyll efo. Wel, Danny Davies oedd ar ergyd yn wreiddiol, yn dod oddi ar y postyn, ac yna'r bêl nôl gan Holden. Ond y gŵr yma, Jordan Williams, yn sefyll o flaen Kit Margetson. Fe'n cael ei gosbi am gam sefyll. Dyw'r gôl ddim yn mynd i gyfri. Mae'n parhau yn ddi-sgôr yma. Rhwystredigaeth pellach i'r Seintiau Newydd. Yn anlwcus, ond y penderfyniad cywir. Ia, nath y dyfarn o'r cyngorthwyol yn wych hwnna'n gyfa, Mamig. Franklin eto. A'r gêm yn llifo o un pen y cae i'r llall. Ie, gan i weld o man yr ergyd gan Holden. Hannar llathar mae'n symud, ynddo. Ond, y dyfarn o'r cyngorthwyol yn reid, mae'n yn lwybr llygyd y golwr Margetson sy'n gwneud ti'n anoddach iddo fo mataf wedyn. Cos do'n am llawer o lathenni rhwng y golwr a Jordan Williams o fanna chwaith yn gweud. Wel, cyfleoedd di-ri yn yr hanner cynta yma i'r pencampwyr. Rory Holden, Jeffries, Brobl. A nawr Rory Holden, gôl wedi ddim yn cael ei ganiatáu. Croesiad peryglus Abdi Sharif ar ergyd gan Rhys Hughes. Crynodeb i chi o'r cyfleoedd i Gei Connah. Bas ymlaen eto, chwilio am rediad y prif sgoriwr Jordan Williams, fe sy'n rhoi pwysau ar Cowan. Brobl am bas i chi at Redmond, ond mae cam sefyll unwaith eto. Ond Brobl a Redmond, dau o chwaraewyr mwyaf profiadol y Seintiau'n cyfuno am bas hyfryd gan Brobl i ddod o hyd i'w gapten. Ia, eto lein uchel gan Gei Connah. Ac dim ond gobeithio bod nhw'n cael ei dal a'i brichau fyny, mae rhaid nhw wrth gwrs o matab hefyd. Chwarae chwarae yma y chwiban ydi chwythu.
Redmond yn hir, chwilio am Jordan Williams, ond dyma Sharif. Yr un sbarc na ganddo fe i greu cyfle ar y postyn pelle. Rego pan. Ys yna, 12 munud falle o'r hanner am weddill. Mae'n bod reit gystadleuol. Mae ddau di mynd amdani. Ac Connah yn gwybod wedi pwynt da'n byd iddyn nhw. A'r Seintiau'n gwybod os da pwynt fo'n gael. Mae'n gorfod disgwyl chi bach i gael y dlws na. Ie, wir. Fe fydd pwynt i bob pwrpas yn ddigon iddyn nhw i sicrhau'r bencampawriaeth gyda'r gwahaniaeth goliau sydd gyda nhw. Wedi sgorio 70, wedi ildio dim ond 20. Ond Connah sydd wedi curo y Seintiau yma ar nos galan o 2-1. Yn edrych i'w curo nhw am yr eildro. Dyma Callum West ydy Sharif wedi gwneud y symudiad. Tu fiwn at Cook. West, croesiad bach da hefyd yn temtio Jack Edwards oddi ar ei linell. Ia, dyna ti eisiau chwyto croesiadau yn mewn tag at y postyn pella. A ti'n gobeithio fod ymosodwyr wedi gwneud y rhediadau yna ar draws wyneb y golwr, ond Franklin ar ei sodla braidd. O'n i'n meddwl bod y bel na wedi croesi'r llinell, ond chwaraewch mlaen, meddai Iwan Arwel, wedi croesi nawr a fydd hi'n gic gornel. Ond fe welwch i'r bas yna gan Dan Williams, a dyna beth wyt ti'n cael wrth gael ein chwarae yng nghanol cam ac yr pas letraws yna mwyn i'r rhai pobl fel Isaac Jeffries. Ia, wrth gwrs, a dyna pan ti'n colli efo Danny Redmond pan mae o'n gol chwarae fel cefnwr chwith, a Jeffries yn neud y dda, a fe mae'n dal i frwydro am y bel, ond ia, ti'n colli nhw pan maen nhw'n gorfod disgyn nôl fel cefnwyr. Chydig dros 10 munud tan yr hanner. Mewn at y postyn agosa. Roedd da gan Callum West. I giro i ddyn. A di'r bel yn aros. Ar y ca, Redmond yn letraws. Danny Davies. Brobl yn gynorthwy, Williams yn y canol. Davies yn mynd i hunan. Gosod y fel at Jeffries ar ei drod chwith. Methu cael ergyd am gol. Yn y dacl hwyr fanna gan Redmond. Chwilio amdani, dim ond oedd fanna Mike Cook. Ond nath o wys o cyffyrddiad gwych da'n bwysau gan y fallan i Sharif ochr ma'r cae. Wel, gêm hynod gystadleuol, cyfleoedd i'r ddau dîm, mwyafrif ohonyn nhw i'r Seintiau Newydd. Pan wyt ti'n meddwl bod nhw wedi colli'r rownd derfynol nawr, cymaint o siom i'r gwir yma, Craig Harrison a Chris Sargent, be wneud i o'r 35 munud cyntaf? Ydy'r ymateb wedi bod yn ddigon, wyt ti'n meddwl? Do, maen nhw wedi cael eu cyfleon. Yn dod, Jeffries, groesau gan Brobl, gat y postyn bella gold, ddim cael ei chenatau am gam sefyll. Maen nhw wedi cael Brobl yn drwad. Mae Margaret wedi cadw Connah yn y gêm. Margaret yn falle chwaraewr gorau. Connah yn yr hanner cynta, mae'r arbediad na'n wych oddi wrth Rory Holden. Mewn â hi tuag at Jordan Williams, maen nhw'n clirio, ond dim ond mor bell a Jeffries yn edrych i fyny. Mae Redmond yna, y croesiad, ond yn rhy agos at Kit Margetson. Gan ystyried yr amser oedd gan Redmond fanna, chi'n disgwyl gwell? Disgwyl gwell gan Jeffries cyn hynna mae i fod yn anas fel ymysodwr. Swn i wallgos a bel ddim dod i mewn yn gynharach. Ti wedi gwneud yr eidiad, o'n checio nôl, ti'n gorfod checio, symud eto. Ti'n gwneud yr edad neu mewn o flaen ar amddiffynwyr. Maen nhw'n gamser i setio wedyn. A mae'n anoddach wedyn cael yr ansawdd a mewn i'r cwrt Cosby. Marco Fregapan sydd wedi ymuno ag Connah o Congleton. Dyma Williams eto'n fodlon derbyn y bel o dan bwysau, dechrau'r ymysodiad nesaf.
Williams wedi cael mwy o gyffyrddiadau fi'n credu na unrhyw un yn yr hanner cynta yma. Dan Williams yng nghanol cae i'r Seintiau. Pwynt i'w brofi falle yn dilyn o Sadwn, ond dyma brobl. Sy'n dipyn o sioc i, wel, dim ond un newid oedd Craig Harrison wedi gwneud, ond falle oedd eisiau dangos ffydd yn y chwaraewyr a gweithio nhw drwchwch. Chi wedi gwneud y smonach yma o Sadwn, ewch allan i brofi pa mor dda i chi, efe? Dyna'r neges? Ia, peidiwch a gwneud eto heno. Neu fyddwch chi yn cael cadw allan. Bodnam, mewn at Williams. Williams mor gryf, ond nid y cyffyrddiad cyntaf orau. Noson rwystredig oedd iddo fe nos Sadwn hefyd. Methu cael y gorau o'r triawd yn y cefn dros y bari. Dyma Jack Edwards, sydd wedi bod tywela o'r ddau gôl geidwad. Wneud popeth yn gywir hyd yn hyn. Ie, di Williams gael llawer o sanaeth yna i fod yn onast. Dwi'n gwybod yn hoffi. Dwi'n cael y bel yn gynnar. Mae fachgen cry. Mor barod i'r rediadau, ond mae llwyddiant y Seintiau yn yr hanner cynta yma, Mark, wedi dod lawr yr esgyll. A dyna lle fydden nhw efo 3 yn y cefn. Ac ysdi Brobl a Jeffries yn hwngian allan yn Llydan. Fanna mae'r bylcha. A wedi fydden nhw gael Redmond a Davies wedyn i greu 2 yn ebyn 1. Os bos Sharif a Bradley'n disgyn i gysgu. Cook dan bwysau. Cyfle i newid cyfeirio chwarae. Rhys Hughes yn ceisio esguboi allan at Sharif, ond wedi y Seintiau'n cadw'r bel mewn nadyn. Oedden ni wedi gweld digon o hwn yn y hanner cynta yma, Mac? Na, rei debyg i Jordan Williams sedir, ddim wedi gael llawer o gwasanaeth yn dda. Ond weithiau mae'r eich yn dichwilio am y gwasanaeth bydd. Ti'n gwybod? Lle bod chdi yn disgwyl i bel data chdi, so gath o'r hanner cyfle yna. Rhys Hughes o'r camgymeriad Redmond a Franklin yn rhaid y bel yn sgwar iddo. Cook yn croesi, oedd hwnna'n gyfle eiraidd i Harry Franklin. Mae e'n rwystredig a'i hunan a dyw e wedi ychwanegu at i goliau. Bas wych gan Cook. Ond pam di mynd efo'i droed chwyth? Hannar llathan ar draws i gorff o fyna, so wedi gallu chael i mewn ar ei droed chwyth. Ond naturiol, droed de ydi o. So felly ti yn am fynd efo dy droed de yn ytrach at y droed chwyth. Ond gael am Jacob Cook hefyd ar fenthyg o Abertawe. Croesiad ardderchog ganddo fe. A dyma Jordan Williams, mae'n cyrraedd y bel gyntaf yn hyn, ond tacl dda arno fe gan Dan Cowan. Chi gol mae dy reid o fanna. Mae'n lawio ta fyna. Gyffyrddiad ola oddi ar. Wel, mae'n benwythnos mawr yng Cwpan Cymru. Y Flint yn erbyn Bangor, Dysadwn am hanner awr 12 yn fyw ar S4C. Ac yna, dydd Sul am gwarter wedi 1 y Rhyl yn erbyn Caernarfon a'r holl lwyfannau Sgorio. Ac yna Cwpan Cymru Built Energy yn cadw llyged ar y merched hefyd. Wrexham yn erbyn Caerdydd, dydd Sul am cwarter wedi 4 yn fyw ar S4C o goedlen y parc Aberystwyth. Dyna fydd y trydydd tro i'r ddau dîm yma gwrdd mewn 2 wythnos. Wel, chwaraewyr i'r llawr 3 ohonyn nhw. Mae Redmond, capten y Seintiau'n 1 ohonyn nhw. Redmond sydd wedi cael y gweithio o'r dacl yna, reit i fiwn i bigwr ne. Connah ar bas. Dydy cicio Sharif yna, dydy. Ytrach na. Dyna pa mae'r gei cryd am y drosedd gan Dan Redmond. Mae'n siŵr bod merched Wrexham a Gaerdydd di blino chwarae erbyn ei gilydd yn y bythefnos nesa, mae'n dydy. Tair gêm mewn 2 wythnos. Wrexham yn mynd â hi yn rownd derfynol Cwpan y Gyngrair a hefyd lawr ar stadiwm Dinas Caerdydd. Cei Connah te. Wel, oedd hi'n beniad rhydd i Harry Franklin. Oedd hi'n bas hyfryd o'r gic rhydd. A
Craig Harrison yn gweld cerdyn melyn oddi wrth Iwan Arwel. Ond cyfle gorau'r gêm i gei Connah. Ia, yn groesiad wych o'r gicryd oedd a Harry Franklin. So, modfeddi oedd o. Yn de heibio, to gath hwnna o flaen. Nath o godi'n gynnar, godi'n uchel. A methu cyfeirio hwnna i bwy Edwards o digiro yn y marn i fanna, ond ffodus i'r Seintiau Newydd i bio'r postyn yr aff. Dwi'n ni'n pam oedd Craig Harrison yn cael cerdyn melyn. Dwi'n gwybod dadla am y dacl ar Dan Redmond. Am y drosedd. Mae'n dal yn flin, fi'n credu. Am ddisadwn oedd wyneb fel tarand ag yn y cyfweliad. Wel, cyfleoedd clir i'r ddau dîm. Mae'n anodd gweld pam mae'n ddi-sgôr, Mark. Gan ystyried cyfleoedd mae Rory Holden wedi cael. Wel, mae'r bêl wedi bod yn y rwyd, ond ergyd Rory Holden ddim yn cyfri. Cam sefyll yn ebyn Jordan Williams. Ond nawr Harry Franklin, 2 gyfle mewn rhyw 5 munud iddo fe. Tynnu geiriau allan o'n nghegi fanna, Mike. Dwi'n syni pam o'r cyfleon, pam mae yn ddi-sgôr. Ond... Dwy funud tan yr hanner, te. Fydd y ddau reolwr, dwi'n meddwl, yn crafu pen, yn meddwl pam nad yw y naill dîm a'r llall efallai wedi sgorio yn yr hanner cynta yma. Ond i di gweld chwarae pert, chwarae da gan y ddau dîm. Seintiau'n heiddi fod ar y blaen, falle? Na, mae'r cyfleon wedi bod reit gyfartal yn y marn i. Mae ddau dîm wedi cael cyfnodau yn y gêm, lle maen nhw wedi bod ar y top. Ond, ia, efallai'r cyfleon clir mae'r Seintiau wedi cael dod erbeniad na gan Franklin oedd yn ora. O safbwynt cei Connah, mae Brobl wedi cael cyfle. Jeffries, modfeddi bio'r postyn. Mae Markinson wedi gwneud un o ddau arbediad. Ond Rhys Hughes wedi cael cyfle. Mae'n ddwy groesiad cael ei chwipio ar draws y cwrt 6 na ddim yn cael ei manteisio ar y sydd. Mae'r cyfleon wedi bod i'r ddau dîm. A dwi'n meddwl fydd John Disney yn apusach, dwi'n meddwl, na Craig Harrison. Fel gan Danny Davies. Davies wedi creu problemau lawr yr asgell dde yna. Diddorol bod Craig Harrison wedi newid y personel fel petai. Gyda Danny Davies yn chwarae fel cefnwr ar yr ochr dde. A'r bas tu fiwn, pas lac yw i, y blaen trod pwysig i sicrhau bod y Seintiau'n cadw'r meddiant. Jeffries. Connah mewn at Williams sy'n ysu i gael ei drod ar y bêl. Mae'n dod o hyd i'w gapten, Redmond. Os na un cyfle arall i'w creu. Eit ar ddiwedd yr hanner. Munud wedi cael ei ychwanegu. Tipyn o lif wedi bod yn y chwarae i fod yn deg. Hanmol Iwan Arwel am geisio gadael y gêm i redeg. Dyma Brobl yn edrych i newid cyfeiriad y chwarae. Jeffries yn casglu. Ond os na gam sefyll eto, does dim esgus am hynny. Na, yn union, Mike. So mae'n edrych syth ar ti wedi bod yn asgellwr dyn. Rhaid ti edrych syth ar draws y lein am ddiffynol na. A wedi dim cael dy hun yn camol. Cos fanna mae'r Seintiau Newydd yn cael ei llwyddiant lawr ochr eisiau Jeffries fanna ti Cefn i Sharif a o'r ysgwydd Marco Fregapane. Ac fanna, fydd Craig Harrison i mewn apus bod yn cael ei ddal yn cam sefyll. Wel, y gŵr yma, Kit Margetson i arbediad oedd un yn rhagorol o ergyd Rory Holden yn un o'r cyfleoedd eiraidd mae'r Seintiau wedi cael. Ond chwiban ola Iwan Arwel o hanner digon diddorol. Cyfleoedd da i'r ddau dîm. Y gorau ohonyn nhw falle i'r Seintiau, Rory Holden yn cael y gorau allan o Margetson. Cyfleoedd i Jeffries a Brobl. A gol Holden ddim yn cyfri oherwydd cam sefyll yn ebyn Jordan Williams. Cyfle da hefyd i Rhys Hughes, ond 2 ohonyn nhw i Harry Franklin. Mae'n gyfartal yma ar Gai Castell ar hyn o bryd. Diolch yn ôl ato ni ar ôl. Hanner amser cei Connah dim, y Seintiau Newydd dim.
Ie, nes i sôn cyn y gêm, gymryd y dalent ar y cae, ond i ddim eisiau gêm ddisgwr ddiflas. Dwi ddim yn ddiflas, ond mae yn ddisgwr fan hyn ar hyn o bryd. Dim goliau fan hyn, ond digon o goliau gyda chi nesa, achos, gan bod ni'n cyrraedd mis Mawrth, cyfle i ni edrych yn ôl ar goliau gorau. Mis Chwefror, dyma'r rhestr fer, gol y mis i chi. Williams am gyffydiad, Holden! Am gol, o'r chwith i'r dde, i'r canol, i'r gol. A Bruzy, tuag at Kenniford. A dyma Shepherd, mae'n bollten arall. Wel, am dymor rhyfeddol mae'r gŵr yma yn cael. Williams yn chwilio am gymorth. Y bwth am y call i power oedd yna Joe Lloyd rwan ar ergyd. Ergyd wych gan Joe Lloyd i'r gornel isa. Gammon sy'n croesi ar ei drod dde tuag at Anderson. Bale yn rhydd. Walters! Bollten arall gan Tom Walters. Francis Jones. O'i blaen hi mae Sycli'n troi. Ar ergyd na diwedd i dor hoed a Francis Jones yn dod â nhw'n gyfartal. Brad Young traed cyflym. Na ni gosset yn ôl at Brad Young ar ergyd. Na chi gol. Na chi gol gan Brad Young. O Bill gan Wrexham. Knox ar y mil o cwrdd Cosby. Fei Knox! Gol unigol wych gan Knox. Baker i hun mewn i'r cwrdd Cosby. Neve Jenkins yn efo hi. Baker! Am gol arbennig. Peniad y Seintiau'n cyflwyno'r bêl. Nôl i'r bari. Ras eto rhwng Dan Williams a Ieuan Owen. Mae di sgorio'r ail a mae di ennill y cwpan i'r bari. Y dewin bach o tu allan y cwrt Cosby. Dyna chi restr fer gol y mis, a'r gŵr sy'n dewis yr enillydd yw'r gŵr sy'n dal y record yn sgorio'r nifer fwyaf o goliau yn uwch cyngor Cymru. Addas iawn, sa'n mynd i ddadad yma. Felly, Mark, pwy sy'n mynd â hi? Ia, dwi ddim yn gol Brad Young nos wyna'r dwytha. Oedd y symudiad yn wych, nath o gychwyn y symudiad. Oedd yma, mae'n dda fi gefn wrth gol. Cadw'r meddiant, cyd chwarae da gyda Gosset. A ti'n sbio'r bas na gan Dani Gosset. Mae weledigaeth o hefyd yn wych. A wedyn mae'r ergyd na wedyn ar draws y golwr i gornel Lycha Rwyd yn odidog. A mae'n chwaraewr talentog ac oedd y gol gath wrth cynt. Dyna chydig bach o hyder iddo fo. Ac mae'n troi na fanna yn un mewn un, a mae'n ergyd wych. Ond y goliau gwych yn yr wyth. O'n i'n gorau wylio, anodd iawn pigo allan enillydd, ond dwi wedi mynd am Brad Young. Mae'n gol hyfryd hefyd, a mae Brad Young yn ôl ymysg y goliau yn diwedd. Dim goliau fan hyn, digon wedi digwydd serch hynny, Mark. Nw'n i edrych ar cyfleoedd y Seintiau Newydd i ddechrau. A mae wedi bod yn fywiog iawn, jyst neb yn gallu torri drwodd ar hyn o bryd. Ia, camgymeriad rhwng y ddau ymeiffyn o'r canol fanna, Holden bron iawn, a mae'n tisio chymryd ti'n gynnar. Cisio dal y gol yr allan o Markerton ar Filiau Draed yn gynnar yn y gêm, ac arbediad wych gyda i law chwith. A Jeffries wedyn. Ia, Jacob Cook, cael ei werthu fanna braidd, a i gynnig gwych gan Isaac Jeffries. A wedyn, hon di'r cyfle gorau yn y marn i'r Seintiau Newydd. Brobl, mae'n brasgamu mewn i'r cwrt Cosby, a 15 llath allan. A mi nath Markerton yn wych, ella fod gen i weld efo yma. Mae o'r rithro nôl Markerton, di gweld y gwrth ymosodiad, a mae'n setio ei hun yn wych, a mae'n ymestyn efo'i goesa fanna i nadu brobl rhaid y Seintiau ar y blaen. Ie, mi oedd na un digwyddiad, pa math o bil mewn i'r rhwyd, y gol ddim yn cael ei chaniatáu, Holden yn sgorio. Ie, beth am hon? Dadleuol neu cytuno? Wel, ie, mae'n un o beth yma ydy o'n rhwystro llwybr llygyd Markerton. Mae o'n symud yn hwyr yndi. A dwi'n meddwl bod gan bod o mor agos yn y cwrt 6 neu'r golwr, dyna pa mae'r llyman yn cael ei godi. So fe rhyw 5 llath bellach o'r wrth Markerton yma, ella sy'n cael ei chaniatáu. Ond yn lle o Joe Williams yn sefyll, bandarodd Holden yr ergyd na.
dyna pam dwi'n meddwl gath y penderfyniad i wneud, ac wrth gwrs mi o na VAR i fod yn yr ail hanner y tymor, ond da ni'n gorfod disgwch bach i rech amdano fo. Ie, fyddaw. Oedd y bach o oedi cyn y penderfyniad, y swyddogion yn cael sgwrs fach, ond cei Connah hefyd, tîm olau ennill yn ebyn y Seintiau Newydd yn y gyngrair, dylen ni sôn, maen nhw wedi cael mwy nag un eiliad. Do, maen nhw, ac fan yma ni mos o Franklin di parhau yr edad, mae dfeddi allan i'r cwrt Cosby, a mae'n penderfynu jyst pasio'r bel yn sgwar i Rhys Hughes, so mae'n gyfla noddach, dwi'n meddwl i Hughes. Efallai so Franklin yn gallu mynd efo'i droed chwith, a na ni weld, efallai yn hwyrach yn y clips yma rwan, pan yna groesiad i mewn ath yma efo'i droed chwith. Ac eto, mae capeniad yma, yr ansawdd yn wych gan Callum West, a so hi'n hannar llathan ochr arall i'r postyn sa'n gol, ond dwi'n meddwl mae Franklin angen defnyddio'i droed chwith. Dwi'n bach mwy, dwi'n meddwl. Mae'n ddiddorol, achos mae'r bwlch yn enfawr, mae'r Seintiau bron yna o ran o Bencampawriaeth, ond dyn nhw ddim fel sy'n nhw'n tanio ar hyn o bryd. Fi'n gwybod mae'n hawdd gweud beth os ac oni bai ac ati, ond ar noson arall, falle cei Connah'n hawdd i bod ar y blaen, cyfleoedd hwyr unwaith eto. Beth sy'n mynd o'i le ar hyn o bryd o ran y Seintiau? Falle dim byd o le yn y Seintiau, ond falle rech ti'n clod i ffordd mae John Disney di setio i dîm i fyny. Y Mike yn dweud oedd o'n eista yn y cwt te cyn y gêm, ac oedd nhw'n cael pregath a dangos clipiau o gemau disadwn a clipiau o gemau eraill, mae'n siŵr, wedi'i gêm nath nhw'n ennill yma 2-1 ar noswyl Calan, felly ia, rhaid chdi'n clod weithiau i ffordd i'r tîm eraill, ffordd maen nhw'n setio'r tîm i fyny, a mae'n bron iawn di gweithio. Ydy, agos ac ail hanner i ddod fan hyn. Y Seintiau angen buddugoliaeth i gipio'r Bencampawriaeth. Cofiwch bod y pwynt fwy na lai yn ddigon. Wedi bod yn gyfnod prysur o ran gemed, ar chi'n cael pip nôl a rai o uchafbwyntiau penwythnos nesaf. Owen, sodliad gan Rio, Owen mynd efo heibio i Ryan Astols. Owen, ac i gefnyrwyd gan Brad Young. Da ni union hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Sgilia godidog gan Rio Owen, ac yna y bas ar blat i Brad Young. Aaron Thomas gwneud yn wych, dyma Rio Owen at Brad Young am ei ail di gyfaddiwiriad, a mi oedd angen yr arbediad yn isel gan y golwr am arbediad gan Alex Brown am gyfle i Brad Young. Aaron Williams, yr un hir ac yn uchel unwaith eto mae'n rhydd yn y cwrt i Jordan Davies. Am arbediad am a Louis Robles yno. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agosa yma. Niel gair efo'r dyfarnwr. Wel, cam sefyll ydy'r penderfyniad, a fydd i ddim yn cael ei chaniatáu. Morgan Owen, Owen o trai cyflym gan Morgan Owen. Mae'n tasgu at Rio Owen. Darren Thomas. Hyfryd gan Danny Gossett. Ond mi oedd o'n cam sefyll. Brad Young traed cyflym. Danny Gossett yn ôl at Brad Young ar ergyd, na chi gol. Na chi gol gan Brad Young. O mi drodd heibio i Ryan Astols. Wel, tas o'n bodoli. Ail gol i Brad Young. Mae o ar dan i'r Canaries. Zach Clark fyna le gyda'r amser i gael ei greisiad i mewn. A draws wyneb y gol, mae'n disgyn i Paulo Mendes! A Danny Gossett! A dyna'r triffwynt i Gaernarfon, dim amheuaeth o gwbl, y drydedd gol. A dyna'i diweddu, ebos nag oni bai. Rwy'n hôl i fyny tuag at Ferguson, yr ôl beniad. Dydyddi ar Parsons, mae'n disgyn i Mendes. Mendes ddyn ni'n ôl i Nathan Burke sy'n chodi yn ddim tuag at y post un pella. Lle mae Conor Evans yno, ydy'r bel di croesi i'r llinell, naddo. Mi'n all Pennock yn wych i nadu hwnna. Groesi'r llinell. A dylia Conor Evans di roed y bala ar y blaen. Jenkins allan yn dod i Parsons. Ddyn ni'n ôl i Tristan Jenkins. Chwipio'r bel i mewn. Tuag at y post un pella, mi rhaid i Torrens delio hwnna. Morgan Evans.
torri mewn i bei Tom Kelly. Mewn o fo i'r cwrt Cosby. Morgan Evans yn taro'r postyn. Oedd fain llennill i fel fod wedi sgorio. Ergyd roed chwith yn curo'r golwr yn dim y postyn. Tristan Jenkins. DJ Alyn torri mewn. Yn gythyn i nôl i Jenkins yr ergyd. Ac taro'r postyn ar draws y llinell. Ali ar draws y cwrt chwech. O neb yno yn y crys coch i fanteisio. A wedi taro'r postyn ddwywaith yn y funud dwytha. Walter sy'n troi, nôl i'r canol, peniad lawr ar bediad da. Ben Amon oedd ar peniad. Cyffyrddiad cynta hyfryd gan Corey Shepherd. Mae'n parhau ar symudiad. Dyma Owain Jones! Ar bediad da arall gan Jack Flint. Ond Corey Shepherd, cyffyrddiad cynta hyfryd ganddo fe, gynna'r bast i fewn i ryddhau Owain Jones. Oedd yr ergyd ar darget, ond Jack Flint sy'n rhwystro yr adar gleision rhag mynd ar y blaen. Hawkins mewn, ac yna Walters! Ac am y trydydd tro mewn cwarter awr, mae Flint yn arbed yn dda. Hughes heibio i Jacob Bacon mor rwydd, mae di agor lan i Hughes, mae'n dewis y bas at Burke. Burke ar ei drod chwyth, croesi'n ishel, blan trod gan Stevenson. Hughes eto, ac mae mewn, mae'n gwyro heibio i Dylan Rhys. Bydd Ben Hughes yn hawlio'r gôl, a'r Flint yn erbyn rhediad y chwarae sydd wedi mynd ar y blaen. Chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr. Dyma Abruzzi'n croesi. Yr cyffyrddiad hyfryd gan Ben Amon. A nid am y tro cynta, Jack Flint yn arbed y Flint, a mae'n arbediad gorau'r gêm. Abruzzi yn croesi. Oedd na lawio, mi oedd yn wir yn erbyn y capten Harry Owen. Yn eiliadau cynta'r ail hanner, y croesiad gan Abruzzi. Amon o'r smotyn. Amon yn erbyn y bar ac i mewn yn curo Jack Flint. Mae Hwlffordd yn gyfartal o fewn munud yma i gychwyn yr ail hanner. Eto Hwlffordd yn ildio'r meddiant. Maen nhw mor ansicr. Yn y cefn, Stevenson! A mae Stevenson ar y cyffyrddiad cynta'n reoli'n wych, a gyda'r ail yn curo i Van Not. Mae'r Flint yn heiddiannol ar y blaen, a chydig dros 10 munud yn weddill. Bêl gan Phillips at Woolham dan bwysau. Mae'n cadw'r meddiant, a'r sodliad gan Stevenson. A mae wedi sgorio 2 mewn 2 funud. Aberdaki ar cyffyrddiad, a'r sodliad gan Stevenson heibio i Van Not. A rhaid nawr bod y pwyntiau'n saff. Shepherd heibio i Harry Owen mewn y cwrt Cosby, y man y drosedd y mil y cwrt Cosby. A fe fydd yna gerdyn melyn fan hyn i Harry Owen. Mae'n gerdyn coch. Coch yn syth i gapten y Flint. Wel, bydd e gôl yn ôl nawr i Hwlffordd yn gwneud pethau'n ddiddorol. Arbediad rhagorol arall gan Jack Flint. Yr ergyd gan Corey Shepherd wedi anelu i'r gornel isa yna. A dyna ni, y buddugoliaeth yna yn drawiadol o ran y gwylodion. Ar y brig, mae'n di-sgôr yn y gêm arall heno. Y Bari yn cwrdd a Phen y Bont di-sgôr fan hyn hefyd, y ddau ucha. A ie, fel o'n i'n gweud, lawr yn y gwylodion, problemau mawr i'r Bala. Stori arall am noson arall ohono, fan hyn yw'r Seintiau'n gallu cipio'r Bencampawriaeth. Nôl yn ni at ein tîm y Sylwebi. Wel, diolch Dylan. Jordan Williams yn y llun chi yn ceisio ychwanegu at i 23 o goliau. Wedi wedi cael popeth Mark Lloyd Williams ond gol yma ar Gai Castell heno. Do, mi ydan ni a gobeithio, wela ni goli arwan yn yr ail hanner yma. Dwi'n dweud, Byddai Seintiau Newydd ddim angen disgwyl rhyw bythefnos arall tan codi'r dlws na. A fydd Connah wrth gwrs yn ceisio cadw y freuddwyd na ennill y gyngrair yn fyw a byw mewn gobaith wedyn os geith nhw fuddugoliaeth. Sgiliau hyfryd fanna
gan West. Maen nhw'n helpu'r bêl ymlaen at Bratley. Bratley yn eiliadau cynta'r ail hanner. Cyfle cynta i'r tîm cartre. Trad hyfryd fan hyn nawr gan Holden. Ac ar ei drod chwyth yn chwilio i'r ryddhau Isaac Jeffries. A mae'r ail hanner yn cychwyn fel nath yr hanner cynta orffen. Yndi, mae o'n drosedd ar Jacob Cook a fanna. Dwi'n gwybod dyfarnwr Iwan Arwel Griffith y chwarae reol fantais, ond weithiau ti'n gweld maen nhw'n gallu tynnu'r chwarae yna nôl. Dyna o'n llawer amser rhwng i Bratley a'r gydio a'r drosedd, felly... Ie, ti'n llygad y le fanna, wedi gweld mwy o hwnna yn ystod y tymor. Wel, sgiliau hyfryd fan hyn gan Callum West, ond oedd yna drosedd. Ie, gwych gan West, mae'r donia gyna fod ydi. Sy'n mynd sy'n bod yn dan chwarae ffutsal hefyd. Efo'r draed cyflym na, mae'n ogyn bychan cydbwysedd gyda fo. Ond o honna'n drosedd oedd cael ei dynnu nôl. Dyna ni weld pwy, Manchester United gael Cigors Motyn dros y penwythnos a Cerdyn Coch am rhywbeth tebyg. Wel, Iwan Arwel, ond ni'n canmol am chwarae'r reol fantais yn yr hanner cynta a gadael llif y chwarae. I fynd, dyma Margetson, dewis clirio ar ei drod dde yn fanna, felly dyle wedi defnyddio ei drod chwyth. Jones, captain heno, ar gei Connah, yn absenoldeb Kai Edwards a Ben Nash a Noah Edwards. Triawd mor brofiadol. Franklin yn gadael y bêl i redeg. So be, ni'n hanner meddwl bod Callum West yn daro hwnna ar y cynnig cyntaf yna. Nath o godi ben. Sharif. Triawd yn disgwyl croesiad. Sharif gosod y bêl nôl at Callum West ar ei drod chwyth. At Bratley. Rhys Hughes. Hughes yn erbyn Danny Davies. Maen nhw'n dwblu lan arno fe. Maen nhw'n methu clirio croesiad yn y lle cynta. A Bratley blaen trod pwysig i adennill meddiant a gael gylchu pethau. Fregapan. Allan at Sharif. Sharif yn taro'r bêl yn erbyn Redmond a'r tafliad pempellau yw'r gorau geith Cei Connah. Mae Iwan Arwel Griffith wedi bod ar draws y chwarae yn y munud dwytha yma. Chwarae da! Sodliad yn y cwt bach. Oedd y syniad yn un iawn, ond ddim cweit mor gywrain a gallai fod. Na, y bwriad yna doedd basna i lwybr Cook gan West. Franklin. Dwi'n saff a sicr o'n i'n ei gêm yma neu fi'n ella Cynarfon tymor dwytha falle, a sgoriodd o gol debyg i hynna. Ie. Welwn ni yn yr uchafbwyntiau hanner amser Darren Stevenson yn troi y bêl mewn sodliad hyfryd gan y gŵr o'r Flint i gipio'r pwyntiau ar ddôl y bont i Sul. Rowndiau cyn derfynol Cwpan Cymru, pen wythnos hon wrth gwrs. Bydd y Flint, dwi'n meddwl, yn lon llaw. Bydd mi fydda nhw. A fydd y fuddugoliaeth na di'r ei hyder iddyn nhw bydd lawr yn Hwffordd. Maen nhw wedi creu gwagle rhwng nhw rwan a'r bala maen nhw'n chwarae yn y gyngrair wrthos nesaf. Ond, ia, sa ti ddeud na, wrth gwrs o Flint a Gynarfon di'r ffefrynnau i gyrraedd ar rownd derfynol. Ond fydd Bangor a Rhyl gyn glwb i fi, efo rhywbeth i ddeud am hynna, swn i fel. Rhys Hughes yn colli'r bêl i Holden. Mae'n drosedd amlwg gan Dan Roberts. Mae'n ymddiheuro roi law lan. Ond falle dyle fe wedi cael cerdyn melyn yn y funud gynta. Ond drosedd synicaidd. Ie, mi oedd hi'n synicaidd. Jyst atgoffa'r o'r i Holden bod o dal ar y cae. A Holden gathu yn y munud cynta hefyd. Ie, ar eich di, ie. Ond dyma'n ymateb tro yma. Holden fel nath o dros y penwythnos. Yn gyfle rwan i'n Seintiau gael ansawdd. Brobl i mewn i'r cwrs cosbi yma. Digon o ddewis yn y canol i Ryan Brobl. Williams, Bodenham, maen nhw gyd i fyny o'r Kevin. A'r Jock Bodenham oedd ar cyffyrddiad
ola, fe yw'r tala o'r amddiffynwyr. Ie, ti'n gol fan podd wrth i ymyl o. Sharif dim ôl oedd yn ceisio dringo'r i gefn. Yn ddigon. Wel, byddai ddim yn gystadleuaeth os daw Sharif oedd wrth i ochr e. A fyna, falle mewn sefyllfa tebyg i'r hyn i newydd weld, Mark, byddech chi'n gweld colli pobl fel Kai Edwards a Ben Nash. Ia, wrth gwrs, maen nhw'n awdurdodol ac yn trefnu'r amddiffyn a dydy o gigia gosod. Maen nhw'n berig yn cwrs Cosby i hunan yn amddiffynol ac hefyd maen nhw'n berig pan maen nhw'n ymosod hefyd o gigia gosod i gei Connah yn cwrs Cosby'r gwrthwynebwyr. Ben Nash wedi cynnwys ar y fainc heno. Ben Nash, Max Woodcock, Noah Edwards, Zeli Ismail, Jack Kenny. Digon o ddewis gan John Disney ar y fainc pan ych chi'n meddwl y byddu'r rai o'n i'n enwi o ddim ar gael. Dyma James Jones, y gŵr mwyaf profiadol erbyn hyn yn yr amddiffyn. Ie, yna golwr disgler arall, Riley Berry. Yeah. Dwi wedi gwneud sôn harfan Ysgolion Cymru wrth nesaf y Iwerddon. O'n i'n edrych allan amdano yn dyfodol. Achyn o'n Llandudno. Ysio dipyn o balchder i ti hefyd, Mark, i weld y chwaraewyr sydd yn dod trwy'r academie mewn i dîm yr ysgolion a'r colegau ac yna yn ennill i lle yn uwch gyngor Cymru? Yndi mai, yn braf weld gweld i cadw llygyd ar ei datblygiad nhw. Da ni'n gweld nifer, wrth gwrs, yn Llansawel, ac efo'n gyson gyda Andy Dyer efer yna, ac yna dipyn yn hym Llanelli nos Wener hefyd lawr yn y bala. Yndi mai dda gweld y chwaraewr yma yn datblygu, yn sôn am Ieuan Owen. Wrth gwrs, Iwan Phillips yn arall sydd yn men y bont. Y Seintiau yn ennill y bêl nôl ar bas o ganol Can, rhyddhau Jeffries. Mae'n ras rhwng Jeffries a Fragapana. Dwi'n siwt o un o'r negeseuon oddi wrth John Disney. Fyddai Fragapana i fod tipyn yn agosach at Jeffries, cos oedd e'n edrych fel petai Jeffries yn mynd i gael gorau o'r gŵr na. Ia, problem sgyn Fragapana ydy, mae'n chwarae reit gil efo fel un o'r tri amddiffyn o'r canol. Os diolch yn cael ei dynnu allan, mae'n creu y lle na wedyn. A dyna lle welswn ni rhedad na gyn brobl yn y rhan ar cyntaf pan greuodd o'r cyfle na i Rory Holden. Mi redodd brobl i'n di gweld y lle na pan oedd Jeffries di tynnu'r ar amddiffyn o'r de allan o'i barth. Wedyn oedd y gwaglun yn agor. Mae rhaid iddo fo fod yn ofalus a penderfynu'r pryd i'r amser cywir iddo fo fynd allan teg at Jeffries. Brackley a Hughes yn cyfuno. A pan mae hynna'n digwydd, Mike, mae rhaid i Cowan a Jones fynd ar draws. Os nhw'n gweld Fragapana yn cael ei lusgo allan i fanna. A wedyn wrth gwrs Brackley'n dod i mewn wedyn fel wrth gwrs y cefnwr chwith. Wel, cyffyrddiad ola fanna, oedd Abdi Sharif yn benderfynol bod i yn gic gornel, y bêl oedd i ar Redmond. Ie, oedd ei gorin o do. Yn 9 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Callum West. Trod chwith hyfryd gan y gŵr yma. Un o ser uwch gyngrau'r Cymru Lenny. Mewn at y postyn agosa. Bale yn cael ei helpu ymlaen tuag at Roberts. Mae'n cael ei giro yn yr awyr ar y postyn pella. Fragapan wedi newid asgell. Tu fiwn at Cook. Cook yn croesi ar yr ongl. At Sharif. Sharif yn ceisio troi ond yn methu rheoli'n effeithiol. Brobl yn tacluso dros y Seintiau. Dan Williams, nid yma tro cynta, mor gywir gyda'r bas hir yna o ganol ca. Mor bwysig o ran arfer Seintiau. Ffordd mae Dan Williams yn chwarae. Y bas na'n berffaith yn oedd ei lwybyr Jordan Williams. Ie, nid yma tro cynta. Da ni wedi gweld hynna heno na chi. Chwarae pwyllog. Chi'n gweld y crysau coch i gyd yn drefnus o gwmpas y Cwrt Cosby a'r ergyd, ond unwaith eto
Mae yna gam sefyll. A nid yma tro cynta, mae yna gyfres o ddigwyddiadau yn dos o ran y seintiau lle maen nhw wedi cael ei dal yn cam sefyll yn ddiangen. Oes, mae yna. Ac brobl tro mae Jeffries dwi'n meddwl a ddiwedd yr hanner cyntaf. Wrth gwrs, ond eto mae rai bod y cyfeiriadau gan John Disney wedi dweud mor gysur a fedrwch chi ceisiwch cadw llinell amddiffynol uchel. A wedyn mae gyda wedyn yn gallu sgipio fyny rhywbeth yn mynd i cefnydd nhw. A gobeithio bod y Seintiau'n cael ei dal yn cam sefyll fel maen nhw wedi cael ei wneud fwy nag unwaith. Edwards yn cael ei annog i ddod oddi ar ei linell gan Bodenham. I canmol y gŵr na John Disney am i waith cyfathrebu yn gosod i stamp ar ei athroniaeth ar y clwb yma. Danny Davies, yw'n Rory Holden. Williams yn cael digon o amser. Yn ceisio gweu hunain trwyddo. Dyma Brobl, cyfle i ergydio. O, ergyd dda. Nath e popeth yn iawn fan'na Ryan Brobl. O, os na gam sefyll yn erbyn Jordan Williams, wel mi oedd yna rhywfaint oedi, ond yn y diwedd Lliman yn mynd i fyny. Mae Williams yn pwyntio Iwan Arwel yn gweud nad oeddwn ni ddim yn cam sefyll. Ie, hwnna'n agos dwi'n meddwl, mae gosach ar yr eraill. Ia, Brobl, dwi'n meddwl Jacob Jones yn clirio hon, ond oedd Margaret yn yno. Dwi'n meddwl, sef wedi mynd heibio Jones i wneud yr arbediad. Ti'n cytuno, Mark, efallai un o'r pethau efallai sydd ddim yn arf y Seintiau y tymor yma, ydy'r un chwaraewr yna sy'n gallu mynd heibo cefnwr fel petai. Fi'n gwybod, Adron Chislovic wedi mynd nawr i Gaernarfon ar fenthyg, ond chwaraewr ifanc tebyg iddo fe. O gynnu nhw'n does yn Sean Bradley. A maen nhw, gath o'm y cyfla. Pwynt da. Tymor dwytha. Gath o'm cyfla, ond gath o'm cyfla cyson i chwarae yna ddo. Ac efallai fod ffordd mae Sean yn chwarae yn siwtio steil o bêl-droed Craig Harrison angen ei weld. Dyna pam mae wedi cael yr ei allan wrth gwrs ar fenthyg a mae'n cael tymor da unwaith eto tymor yma gyda'r cofis. Ond ia, wrth gwrs mae wedi cael Toma Chislovic wedi mynd i Gaernarfon, dwi'n meddwl yn barhaol rwan ar fenthyg, a dwi'n meddwl Sean Bradley, fel ti'n dweud, mae Isaac Jeffries dy'r un maen nhw'n dod i mewn, i weld o, di cyflymder i mynd goesa Brobl, dim mwy, da god o, chydig yn flynedd yn ôl, mae'r ansawdd a'i draed gyda fod ydi. Wel, Harry Franklin, mewn i'r cwrt Cosby, mewn i'r cwrt bach, arbediad da gan Jack Edwards. A wir, oedd Harry Franklin wedi mynd dros y byrddau hysbysebu, cymaint o gyflymdra oedd ganddo fe. Sgiliau da gan y gŵr yma, Harry Franklin, ond arbediad da Edwards yn y gôl. Mi oedd ei dda, weld o fan'na mynd tu allan i Dan Davies ac yn mynd ar ei ochr chwith ac yn tynnu'r bêl yn ôl hefyd. Geisio tynnu'r bêl yn ôl efo'i droed chwith o gwaith da gan West yma. West. Chydig o look. Bêl wrth i drad, i bron iddo fe fynd lawr o dan bwysau fan'na Callum West. Mae mor dwyllodrus pan mae'r bêl wrth i drad mae bron ofn gyda'r amddiffynwyr i gyffwrdd ag e. Ia, wedi gan y cwrt Cosby. Nath o'n wych do, defnyddio gorff i droi Dan Redmond. Gŵr yma Noah Edwards wedi dod ymlaen fel eilydd wrth i fi a Mark Lloyd Williams siarad. Yn lle Dan Roberts, bêl rownd y gornel gan Jacob Cook, ond mae tu hwnt i Callum West, ond dyma'r cyfle unwaith eto, Mark. Ia, Franklin, Davies yn dithio dos lawr y chwith, as ti isio, mae'n ceisio gael ei groesiad i mewn, ac rhaid agos i'r golwr Jack Edwards yn fan yna. Falle ceisio thynnu hi'n ôl, teg at y smotin yn drach na'r draws, ond Dan Davies igon nath o lithro i mewn i roed y pwysau ar Harry Franklin, yn dod i well gan Franklin yma. A dyna dyle wedi wneud efo'r cyfle yna, efo'r bas llacra gyn Dan Redmond, dyle wedi mynd â Jack Bodnam i mewn i'r cwrt Cosby. Mae Davies yn gylfamach na Bodnam, so wedi creu rhywbeth i fo'i hun adeg yna gynharach yn y gem.
Drwch ar y lle oedd gan Callum Brackley fyna ryw eiliadau yn ôl I garlamu lawr yr asgell chwyth yna. Yn siŵr ble o Danny Davies bryd hynny. Dan Williams wedi gorfod nôl ar draws, ond tro y Seintiau yw I gael cyfnod o feddiant. Ond os rhywbeth yn y cwarter awr agoriadol yr ail hanner, Cei Connah yn cael y gorau o bethau? Ia, Cei Connah wedi cael y chwarter awr gorau yn yr ail hanner yma. Maen nhw wedi creu problemau i'r Seintiau Newydd, rhaid deud. Danny Davies yn erbyn Brackley, mae wedi gwneud yn wych, ond mae'n gadael y bel i'r redeg. Tafliad fyddi oedd yn credu oedd yn meddwl bod yn mynd mas am gic gornel, ond Davies chwarae cymaint I fyny'r ca. A mae Jordan Williams yn dod ar draws, a mae'r arf yna o dafliad hir ganddo fe. Anaml iawn I chi fel arfer yn cysylltu'r Seintiau a tafliadau traddodiadol hir yma. Ond maen nhw'n amlwg yn gweld bod nhw'n synhwyro bod yn afantais gyda nhw yn yr awyr. McGay a Bodenham, mae'n un dda hefyd. A Connah! Bale yn taro chwaraewr Cei Connah i'r llawr. Cymaint o tu ôl yr ergyd yna gan Connah. Popeth yn deillio o'r tafliad hir. Ia'r ail bel na dyfanna de. Connah ar ymyl y cwrt Cosby. Yn un peth gewch chi gyda'r gŵr yma yw rhediadau cryf mewn i'r cwrt Cosby. A croesiad safonol hefyd gan Noah Edwards. Rhyw 2 funud mae wedi bod ar y ca. Ia, dafliad hir. Dwi'n cael ei ffenni allan yn fama gan Cowan syth I Connah. Dwi'n meddwl taro Jacob Cook nath I. Hughes! O tu allan y cwrt Cosby ar ei drod dde, cyfle cynta Rhys Hughes yn yr ail hanner I daro'r target. Edwards yn gwneud yn dda. Ia, oedd I werth cynnig doedd, oedd y gael awr. Ac ein hawdd i'r golwr. Jack Edwards wedyn. Nisel yw dde. Wedi agoffa pawb, mae angen buddugoliaeth ar Seintiau. Wel, sgôr diweddaraf o Barc Jenner. Y Bari un pen y bont dim. A pwy arall ond Ieuan Owen sydd wedi sgorio 2 yn y rownd derfynol nos Sadwrn am wythnos iddo fe. Oedd yn byglwth dathlu'n galed nos Sadwrn, ond mae yn ôl ar y sgorfwrdd a'r Bari a'i rhediadau nhw yn un arbennig o dda ers yr hollt. Croesiad gan y Seintiau. A'r foli o bellter heibio'r nod. Ie, fe dim angen, os ti'n gem ail gyfle yna Bari ar ffordd maen nhw'n chwarae, fe dim ceisio sgoi nhw cyn yr rownd derfynol os fedri di, oherwydd maen nhw'n yn chwarae'n dda iawn wan, a maen nhw'n yn drefnus iawn o dan Steve Jenkins ac Andy Legg dyddi yma. Wel, Isaac Jeffries, mae noson wedi dod I ben. Buon ni'n sôn am I rediadau fel lawr yr asgell chwyth yma. Dan Barton sy'n cymryd I le. Dan Barton wedi ymuno'n Chwefror 2026 o Gaer Grawnt. Mae dal heb ddechrau. A dyma chi arwydd o rediad da y Bari. Maen nhw nawr wedi mynd uwch ben Bai Colwyn. A dim ond pwynt y tu ôl I ben y bont. Ond mae wir yn real agos yn fanna rhwng y trydydd a'r chweched safle a'r frwydr a'r pwy sydd bydd yn mynd I fod yn chwarae gartre yma yn y gemau ail gyfle yna. Yndi, mae a dyna, sy'n ei ti'n ddiddorol rhwng y 4 clwb yna, de. Ond, dwi'n siŵr y Bari, wallgo bod nhw wedi colli'r rownd gynderfynol na I fyny yn yr Hill mis dwytha. So nhw wedi ennill hwnna, mae'n siŵr wedi bod un o'r ffefrynnau efo Gynarfon wedyn I ennill Cwpan Cymru. Cook. Holden a Redmond gyda gef. Mae'r tafliad yn mynd o blaid Cei Connah. Mae oedd hwnna yn sioc yn fe, y Rhyl yn curo y Bari ar y Belfiw. A felly Rhyl yn chwarae Caernarfon, Dydd Sul, Flint yn chwarae Bangor.
Bangor wrth gwrs o'r drydydd hain. Gyda rhai enwau mawr. Declan McManus yn ei plith nhw. Ie, dim os a Bangor, di fod fwy o gyflas o'n nhw'n chwarae ar gael fai Colwyn trach yn cael artificial Llandudno. Sharif yn parhau fe'n rediad arbennig ac arbediad da arall gan Jack Edwards. Noah Edwards yn brwydro i gadw'r meddiant dros Connah sydd wedi bod y gorau o'r ddau dîm yn yr ail hanner. Mae gan Hughes, maen nhw'n dyblu lan arno fe unwaith eto, methu stopio'r croesiad ac ar draws oedd Franklin yn dod. Wel, amrediad gan Sharif. Ia, gwaith da. Erfen yn lwc fan efo dacl gyntaf dod i mewn, ond tod yr ergyd na wedyn yn mynd syth at y golwr. A dyna, dwi'n meddwl, efo nifer o cyfleoedd sydd wedi bod, maen nhw wedi bod yn syth at y naill golwr neu'r llall yn mae'r ddau wedi bod yn brysur. Ond, neb, nid yma'n gallu darganfod ffordd heibio nhw. Wel, cyfleoedd yn pentyrru i gei Connah. Mae dal yn ddi-sgôr. Maen nhw'n hongian y gicornel mae i fyny. Ond Danny Davies sy'n clirio. Croesiad arall. O, mae'n taro'r bar! Wel, o'n i'n mynd i ddweud bod hi'n groesiad oedd yn rhy agos i'r gôl geidwad. Cook oedd a hi. Dwi'n siŵr ta fanna oedd i fod mynd, Mac. Na, dwi'n meddwl chwaith yna pan mae'r wen ar ei wyneb bod dwi'n meddwl yn ceisio chwipio yna mewn i'r cwrt 6 oedd o, ond bron iawn i Jack Edwards cael ei ddal allan do. Bêl hir yn y creu trafferthion yn ynghanol amddiffyn Connah. 3 chwarter y gêm wedi chwarae, maen nhw'n ildio'r meddiant yn ddiangen, a dyma Danny Davies ras rhwng fe a Noah Edwards, ond gwaith da gan Noah Edwards. O, trosedd amlwg ar Connah gan Franklin. Wrthiad bach o Ian o fod e. Wel, dyma chi arwydd o pa mor gryf yw carfan y Seintiau. Mae Brobl yn gadael. Neu falle ddim. Mae Ben Wilson a Ben Clark yn paratoi i ddod i'r maes. Yn credu bod nhw yn awyddus i gymryd y crydd yma yn gyntaf. A dyma Brobl sy'n mor dda o'r ciciau gosod. Connah yn disgwyl. Gosod y bêl yn ôl. Dim cam sefyll y tro hwn. Chware'n parhau. Bêl wrth drad. Brobl. Brobl yn croesi'n ddwfwn. Connah yn cael trafferth i glirio. Mae dros yr ystlys. Brobl groesiad yn mewn. Wel, tro y Seintiau yw i gael cyfnod da yn yr ail hanner. Magei, ond nawr mae yna drosedd yn y cwrt cosbi ar y gŵr yma. Abdi Sharif yw yn arwel, llygad i le, gorfod esbonio'r hyn sydd wedi digwydd i Jack Bodenham, a mae hwnna'n rhoi cyfle i'r Seintiau i eilyddio. A tro hyn nawr te, fe fydd Ryan Brobl yn gadael. A Rory Holden yn ogystal. 2 a ddechreuodd y rownd derfynol a heno yma. A nawr Ben Wilson a Ben Clark ymlaen. Y ddau wedi dod ymlaen hefyd yn hwyr yn y gêm nos Sadwrn. Ond yn methu torri lawr am ddiffyn styfnig trefnus y Bari. Ie, diolch o gol, Dan. Ie, fel da ni'n gweld, mae Ben Wilson ddim lawr y canol, a mae Jody Williams gael ei hel allan i'r asgell dde yma. Dwi'n meddwl gêm fytha yn y byn Gaernarfon, dwi'n meddwl Ben Wilson ar asgell chwith a ddo, nath nhw barhau a Jody Williams lawr yr asgell dde, lawr y canol, mae'n ddrwg i ni. Ond efallai di Williams wedi gael llawr y lwyddiant yno drwy canol, so felly bod Craig
Harrison yn meddwl, sy'n mynd allan i'r dde, sy'n llych bach o'i ryddid. Dyma Rhys Hughes, sodliad hyfryd i lwybr, Noah Edwards, at Franklin, ond tro cei Connah yw e nawr i gam sefyll. Ie, falle adeg yna, un cyfforiadru yn ormod gan Noah Edwards, dyle Bale di mynd allan bach gynharach. Clwb rygbi ryngwladol, nos Wener i Werddon yn croesawu Cymru. Popeth yn fyw ar S4C ar cyfan yn cychwyn am hanner awr wedi 7. Werddon Cymru ddwywaith mewn wythnos o ysgolion Cymru neu byd nhw yn Llandudno pnawn i ddau nesaf. Beth yw'r gobeithio'n, Mark, tymor hwn? Ni'n lle gysnedliaeth yn mynd eto gobeithio, ond mae bob amser yn gêm anodd i gychwyn yn ebyn y Gwyddelod. Bas hir, chwilio am y rhediad, mae'r croesiad i'r canol. Williams unwaith eto sy'n fyw ymyl y cwrt cosfi i ailgylchu dros y Seintiau. Mewn i'r canol a hi tu hwnt i bawb a bydd Rhys Hughes yn bugeilio'r bel allan am gig gol. Gem di tywelu chdi bach do'n 5-8 munud dwytha. Dwi'n gwrs di'r gwynt di gael eityn allan o hwylio ddau dîm. Yn sôn am chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, ni di crybwyll y gŵr yma. Os ydy yn cadw llechen lan arall heno, dyna fydd hi 9fed o'r tymor. Mae wedi bod yn chwaraewr hynod o bwysig i gei Connah, a dyma un arall, a Franklin sy'n drwodd, a gwaith da gan Jack Edwards. Wel, y ddau gol Geidwad wedi chwarae'n gampus heno. Do, mae ddau wedi bod yn wych, do. A Franklin gryfach yn y fan yma rwan fel da ni'n gweld. Pa math o mae omgylch y golwr yma? Oedd y golwr wedi gwerthu hun. Ond dwi'n gwybod ceisio godi Bale dros di ben o nath o. Ond dwi'n meddwl, so dim dwi amgylch o, so wedi gallu pasio Bale na cerad y Bale mewn i rwydwag. West yn fyr y tro hwn, yn derbyn y Bale nôl ar y drod chwith yna, mae'n mynd at y postyn pella. Mae'n y dynnu ar Crys Harrison MG gan James Jones a'r cicrydd i'r Seintiau Newydd. Ie, dwi ddim yn grwysiau da gan Callum West fan yna, oedd ei gynhawdd i amddiffyn hwnna. Ar y postyn pella. Dyma'r ddau dîm wedi cael brobl ar gyntaf Franklin fan yna, un ebyn y golwr. Un o'r ddau di manteisio. Chydig dros cwarter awr yn weddill. Mae'r gŵr yma mor allweddol i gei Connah, dyfa mynd end eto! Callum West ar croesiad, Harry Franklin ar cyffyrddiad, a mae'n amser pen yn ei ddwylo i John Disney. Ie, ti sbio ar Harry Franklin. Mae'n meddwl fydd yma drwy nos yn eitha sgorio. Ond eto Callum West. To'n gwneud y dda'n gryfach na'r Edmund. Nid yma tro cyntaf yno. A groesiad at y postyn agosa. Franklin neud y beth cywir. Rhedeg ar draws. Gwyneb y golwr yn methu chyfeirio hi ar y targed. Mi fydde pwynt mwy na lai yn ddigon i'r Seintiau, wrth gwrs gyda'r gwahaniaeth golio sydd ganddyn nhw hanner cant. O ran eu plaid nhw 70 wedi sgorio, 20 wedi ildio. Bydde rhaid nhw golli pob gêm ac i gei Connah i ennill pob gêm. Ond heb sgorio dysadwn a heb sgorio hyd yma, heno yma. Ac iddyn nhw greu cyfleoedd da, maen nhw wedi methu curo'r gŵr yma. Sgoutied yn pentyrru i wylio Kit Margetson. Ie, ti sbio ar y Seintiau Newydd, tair gêm yn golli drwy gydol y tymor, de. A tair gêm gyfartal, dwi'n meddwl, dyn nhw'n mynd i golli 5, yndi. Dwi'n meddwl, dwi'n cael 5 gêm gyfartal, ydyn nhw.
Wel, gaethon nhw 78 pwynt yn do fe, tymor diwetha, 65 gyda nhw nawr. Maen nhw'n mynd i ennill. Maen nhw'n mynd i ennill yr uwch gyngrair, ond siwt fydden nhw'n asesu marc i tymor nhw. Os taw dim ond y Bencampawriaeth bydden nhw yn ennill. Nawr ni jyst aros i'r chwarae datblygu fan hyn. Danny Davies at Jordan Williams. Williams yn mynd ar draws. O, ac yna colli'r bêl. O, mae Connah a tro hwn Callum West ar drosedd Melin i West. Ia, Jones wneud y dda yn y lle cyntaf. Yn cisio gynnu gormod lle clirio bêl a West mi oedd yna'n hwyr. Ni'n mynd i ddim byd arall mewn Melin. Ia, nôl dy gwestiwn di, Maica. Swn i ddys siomedig. Twyd yr ymgyrch yn Ewrop. Yn warthus doedd i gymaru a llynydd. Twyd colli'n mynd Met Caerdydd, dwi'n meddwl yn Cwpan Cymru. Rwnd ydy 6 ola. A wedyn, colli'r bari nos Sadwrn, felly mae'n siŵr na cysur fydd ennill y gyngrair y tymor meddyn nhw. A weithiau, mae un yn anghofio, nhw yw'r tîm llawn amser, nhw sydd ar cyllid, nhw sydd ar adnoddau. Wrth gwrs, ia. Ti'n disgwyl fy'n ennill y gyngrair. Connah. Peniad da allan gan Cowan. Mae West, mae wedi bod yn bobman, i fod yn deg iddo fe. O, cychwyn rhediad, ond y Seintiau'n adennill meddiant. So hon yn gorffen yn ddi-sgôr, beth bydde Craig Harris yn digon bodlon? Na, swn nhw'n meddwl. Dwi'n weithio modlon bod ni dim o'n ennill. Ond, na, beth ddim yn gorau disgwyl wedyn chdi bach hirach. Iddyn nhw gael fod yn fath amategol i ennill y gyngrair. Gefn i feddwl fod o'n gwybod nhw'n mynd i golli 5 gêm. Di Connah ddim yn mynd i wneud y gwaniaeth goliau i fyny yn i 5 gêm sgwnnw nhw'n weddill. Ond, tisio, pan ti'n ennill gyngrair, tisio ennill a buddugoliaeth, does? Ie, ac ennill gyda momentum, yn dy fe. Na pam dwi'n gweld, falle, ti'n gallu gweld, dwi ddim i hun heno, dwi'n yn teimlo Craig Harris, mae dal yn meddwl rhywfaint yn credu beth yw'r cyfle na gath i golli nos Sadwrn. Ond dyma Hughes yn troi tu fewn, sgiliau hyfryd gan Rhys Hughes, yn gyrru'r bêl ar draws, ac yna ddi ar y linell gan y Seintiau Newydd, Bodenham yn y fan ar lle i rwystro Connah, ond am sgiliau gan y gŵr yma. Ie, gwych gan Hughes a Sharif dim ond ar y postyn pella yn gwneud smonach o'r cyfla. Mae fod yn dal i ben yn fanna, ond dylai fod i sgorio fanna. Ond gyda 2 gyfle yn y 5 munud dwytha wan do Connah. Wel, Connah sydd gael y gorau o bethau. Dwi'n neud rhyw tabl bach wrth yn ochr i fan hyn. O, edrychwch ar y lle sydd gan Wilson. Wilson, ond yn methu cyfuno gyda Ben Clark. Oedd hwnna'n gyfle da. Ac os rhywbeth mae hwnna'n crynhoi tymor Ben Wilson. Dyma West. West eto, terri tu fewn, trod chwydd. Ond troi nôl ar ei drod dde, o'n i'n meddwl yn iawn bod e'n mynd i ergydio fanna, ond mae mor gelfydd yn troi nôl ar ei drod dde hefyd, ond yn y diwedd yn dod i ddim. A i fynd o'r at yn tabl bach i fan hyn. Rhyw 5 o gyfleoedd dwi'n cyfri fan hyn i Connah yn erbyn dim o ran y Seintiau Newydd yn yr ail hanner. Felly, ar bwyntiau, byddwch chi yn tybio bod y Connah yn heiddi bod ar y blaen. Ie, dyna am ddweud cyn i chdi ddod at ystadega allan y fanna, Maic. Ie, di Marketon yn cael yn byd yn un eddo, yn yr ail hanner mara. Rhaid deud. Ac rhaid i wedi'n clod i ffordd mae Connah di bod yn drefnus a di amddiffyn yn gadarn iawn. To'r ni gyfle maen nhw wedi gael, dwi'n weld i'r foli na gan Connah, a darodd yn erbyn Jacob Cook den, nath i'n cyrraedd y cwrt 6 yna, na ddo felly. Ie, maen nhw wedi bod yn siomedig yn ymosodol yn yr ail hanner yma.
Dyn nhw'n cyfle i Callum West. O di gwneud y gwaith calad. A ti'n disgwyl hwnna iddo fo, i toi fe droed chwith. Wel, mae yna Cerdyn Melin arall allan. Mae'n drosedd ymyl y cwrt Cosby ar Clac. Cowan oedd yn llithro mewn. A nawr mae'n gyfle da i'r Seintiau Newydd i fynd ar y blaen. Dominic Connah sydd ar bêl wrth i drad. Nawr, diw'r gŵr yma heb sgorio eto yn uwch Gymraeg Cymru. Mae wedi bod yn holl bresennol. Mae Kit Marginson yn edrych am ei nawfed llechen lan o'r tymor. Bydd yn benderfynol o gadw hon allan. Llai na 10 munud yn weddill. Marginson yn adeiladu wal yn ofalus. Iwan Arwel yn sicrhau ei bod yn ôl 10 llath. Daldran yn yr efyd oes ag un. Yn cael gwarad o drafft. Callum ar lawr. Connah! Mewn i'r wal. O, mae'n lawio gan y gŵr yn y wal. Harry Franklin. A mae'n mynd i fod yn gic o'r smotyn i'r Seintiau. Iwan Arwel yn awgrymu bod ei fraich wedi dod allan. Mae Franklin yn methu credu'r peth. Mark Lloyd Williams. Wel, mae'n gosach na fi, mae'n rhaid deud. O, mae hwnna'n gri. Mae'n gwirodd i ar un o'r chwaraewyr yn y mur i gychwyn, a wedi mae'n taro neu byn braich Franklin. Mae hwnna yn hall, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl ni llawer yn byd o'r gwiriad oedd i ar. Dwi'n meddwl taro Jacob Jones gyntaf nath i, a wedi'n gwiro teg at Franklin. Wel, Ben Wilson, y gŵr nath gyrraedd y Seintiau Newydd am arian mawr yn yr haf, sydd ar cyfrifoldeb o'r smotyn. Wedi sgorio 2 gôl yn ei 2 gêm ddiwetha. Wilson efallai i ennill y Bencampawriaeth, a mae'n sgorio. A drwchwch ar y dathliadau gan y Seintiau Newydd. Wilson, 9fed gôl y tymor o'r gŵr nath ymuno o Edrionians. Wel, mae hwn, Marginson, y gôl geidwad wedi bod yn wych trwy gydol y noson. Ie, mae hwnna, mae'r gic yn hawdd yn diwedd i Ben Wilson. Marginson yn mynd i'r ffordd bel yn mynd, wrth gwrs, o ffordd arall, ond mae yna fwy o gardau melyn dod allan o'n gan y dyfarnwr, ond sy'n gallu slofi y gig crydd na lawr, jyst i weld. Cerdyn Melin i Marginson. Y gwiriad rwystredig wedi ildio. Yn siŵr yn protestio wrth Iwan Arwel am ei benderfyniad. Cic o'r smotyn, llawio yn erbyn Harry Franklin. Wel, hallt iawn, ond mi oedd ei fraich wedi dod allan rhyw ychydig, Mark. Oedd, dwi'n meddwl, wedi neidio fyny efo'r mur amddiffynol. Croesiad mewn! Mae Franklin wedi dod ar sgôr yn gyfartal o fewn munud. Croesiad o'r dde. Franklin yn taflu hunan at y bêl. Fe sy'n cyrraedd na gynta, penio heibio i Edwards. Mae Connah wedi cael ei heiddiant, a maen nhw'n ôl yn gyfartal yma ar Gai Castell. Connah 1, y Seintiau Newydd 1. Ia, croesiad wych dod i mewn, a Franklin y tro yma ddim ar ei sotla ar ei filynau draed. Y golwr yn cael ei ddar allan yn unman, a Franklin ar draws McGee. Gyddai ddim yn cyfathrebu golwr na'r amddiffynwr canol, a Franklin yna o'i blaena nhw. Ac dwi'n wedi cael ei gyfleuon heno, Harry Franklin. Dwi'n eisiau dweud rhyw 2 munud nôl bod o sef yma drwy'n os yma sgorio heno, ond wedi'n mhrofi fi'n anghywir. Wel, Harry Franklin yn gwneud yn dda am ei gamgymeriad. Mwy o'r rwystredigaeth i'r gŵr yma, Craig Harrison. Ni wedi bod yn ysu am goliau. Mae 2 wedi god mewn 2 funud. Y gic o'r smotyn i'r Seintiau, a Ben Wilson yn rhwydo, ac yna'r croesiad o'r dde. A Harry Franklin yn dod â nhw'n gyfartal, Connah. Ie, oedd nhw'n diheiddu bod ar ei hol yn gwaith rhaid i fod yn deg efo nhw.
Williams at y postyn pella, mae tu hwnt I bawb. O ti'n gallu gweld am sut dath y croesiad na mewn, oedd Franklin mor benderfynol o gyrraedd y bel na gynta cyn Harrison McGay, a oedd McGay mor siomedig I ben yn ei ddwylo, oedd e'n gwybod taw I gamgymeriad oedd wedi arwain at y cyfle i'r gwrna. Ia, dwi'n mynd gol geidwad, ond I fi, dylai Jack Edwards sydd dod allan a jyst I dyrnu'r bel a di cymryd Franklin a McGay allan efo fo. Ti'n bod, ond mi oedd y groesiad o safon ycha yn y fanna ac yn creu yr ansicrwydd rhwng McGahey ac Edwards a wedyn y Franklin ar ei flaenau draed yn ymosod ar draws wyneb yr amddiffynwr ar golwr a dyna efallai dylai wedi wneud ar un o ddau o chlysur yn gynharach yn y gêm yn wedi gynharach ar y cyntaf. Wel. O'n i'n mynd I dweud o Bêl Drod yn gallu bod yn gêm hynod o greulon gyda'r Cei Connah wedi creu cymaint o flaen gol ond wedi methu rwydo. Ond dyma'r Seintiau'n dod unwaith eto, darpar Bencampawriaeth at Williams. Williams mewn i'r cwrt Cosby ar ei drod dde at y postyn pella. Ffrag y pan oedd na. Hughes yn gofod cynorthwyo yn yr amddiffyn ac Cook. Y Seintiau yn barod I gael ei coroni yn Bencampawriaeth am y 5 tro yn olynol. Deunawfed yn ei hanes. Ond nhw moyn ennill heno yma ar gartre tîm sy'n mwyn lai mynd I orffen yn ail. Dyma'r llawio. Oedd hi'n llawio? Dwi'n mynd I gorff yn fwy na di. Yn fanna. Mae fraich o dal ar draws I frest o'n ei fol o fanna. Dwi'n ddim yn neud. Dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi cael hwnna'n anghywir. Beth yw ma? Ti a fi wedi wario gêm, right? So hwnna wedi digwydd I ni, bydden ni wedi bod yn protestio hefyd yn bydden ni, right? A ni'n gweld efo la nawr ar ffordd mae reol fel y gymaiau. O ddim dewis gyda Iwan Arwel ond I pwyntio at y swatyn na. Wel, I fi oedd mi o'na, erwydd mae wedi cymryd gwiriad yn lle cyntaf oedd I ar y mur amddiffynol. Felly fe dan Harry Franklin ddim neud dim byd arall, mae di neidio'n barod, mae fraich o I fyny. O, drwchwch ar y lle sydd gyda Jordan Williams yn y canol, dim ond croesiaid oedd angen. Ond Ben Wilson, chwarae teg I amddiffyn Cei Connah yn gwneud I gwaith. A nawr I tro nhw yw ymosod lawr yr asgell dde. Amser yn rhedeg allan i'r ddau dîm. Llai na 2 funud yn weddill yma. Ar gau castell. O, mae'n siŵr mi gai neges destyn gan Iwan. Dweud bod fi yn anghywir. Y dyfarnw sy'n bob amser yn iawn, Mark. Mae Gad wedi cael I siar o ferniadaeth yn ystod y tymor. Cofio fe'n cael danfon Chris Venables o'r ca yn Cwpan Cymru wedi rhyw 7 munud. O, mae di bod yn bod ei weld o weithio, mae'n ddim yn gyrru clip I fi o'r digwyddiad a deud. Wel, Harry Franklin yn gadael y ca. A dyma'i gyfraniad pwysica fe. Ia, gwych de. Efo groesiad, dod yn annog I ymwysodwr dod daflid I hun at hwnna, a dyna nath o. A mae di gweithio'n galad Harry Franklin heno. Arwain y llinell flaen. Wel, fe fydd e'n cael canmoliaeth rwy'n siŵr gan y tîm hyfforddi John Disney ac eraill. Wedi brwydro'n galed ac yn cymryd I le Max Woodcock, yr Albanwr ifanc, sydd wedi cynrychioli yr Alban dan 4 ar 15. Williams allan ar yr asgell, ond Seintiau'n methu cadw'r meddiant. Ond maen nhw'n brwydro trwy Dan Williams I ennill y bêl nôl. A maen nhw'n... Am y tro cyntaf falle heno. Pas Dan Williams ddim yn gywir. Eiliadau tan y bwrdd. Faint o amser gewn ni? 5 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd gêm hynod o ddiddorol rhwng y tîmoedd ar y brig ar ail safle. Ia, dim ond hwnna, dde'r gyd gyntaf ar y targed o'r smotyn.
i Seintiau Newydd yn yr ail hanner. Ac gath ni'n cyflwyno yn yr hanner cyntaf do fel gafodd Connah. Os ti'n gorffan yn gyfartal, dwi'n meddwl fydd pwynt yn bwynt teg ar ddiwedd y noson. Cicrydd i Connah, safle peryglis, y bêl mewn tuag a Woodcock. Wel, dyw e ddim y tala, Max Woodcock yn unwaith eto. Lle mae yna dyfarnwr yn ei rwystro. Ie, cael ei ddal llinell uchel amddiffynol gan y Seintiau Newydd y tro yma. Ond dydy Max Woodcock ddim y tala. Mae'n siŵr fod o'n disgwyl i ddyn dros di benno, fod o'n bwydo'r brwysio ni mewn. Yn ytrach na Hughes yn elid tuag ato fo. Felly, os fydd hi'n gorffen fan hyn, bydd y Seintiau wedi methu cipio'r Bencampawriaeth yn swyddogol. Ond bydd angen pwynt arnyn nhw o'i gêm nesaf. Maen nhw pen y bont. Nesaf nhw yw pen y bont adre mewn bythefnos. Dwi'n siŵr bydden nhw wedi bod yna pisach i cael eu coroni heno yma. Pwynt mewn unrhyw gêm yn mynd i wneud y tro, i ddeud y gwir. Ond un peth oedd e ddim moyn gweld Craig Harrison oedd bod nhw'n colli eto wedi'r perfformiad na nos Sadwrn. Maen nhw wedi bod yn well heno, ond Connah sydd wedi bod ore yn yr ail hanner. Rediad da gan Williams yn dod i ben. Noah Edwards lan y llinell a mae'n ras, edrychwch ar gyflymdra Woodcock, ond ar draws mae Bodenham yn dod. Gynnu amser am gol, Mike. Gynnu amser. Williams eto, pen lan, chwilio am y bas hyfryd yma. A mae'n cyrraedd Danny Davies mewn at y postyn agosa. Connah yn y fan ar lle i glirio, ond unwaith eto, arwyddwch chi o pa mor dda yw pastio Dan Williams. Ydy, mae'n wych dydy, a dyna pan maen nhw'n golli fel pan maen chwarae fel cefnwr de. Mae'r weledigaeth gyda fo yna yng nghanol cae. Lle gan Jordan Williams i groesi mewn i man peryglis. A mae Connah trwy Cowan yn ildio cic gornel. A mae'n rhyw 2 funud o'r 5 yn weddill yma. Ia, nhw sgwr am Niffi nhw yn eiliadau ola o'r amser. Gafodd i ychwanegu ar ddiwedd y 90. Dominic Corneste i grymanu'r bêl mewn. Os na gol i ennill y Bencampawriaeth i'r Seintiau ar ddiwedd y gêm. Maen nhw'n parhau i ymosod. Mae'n eith unrhyw le y tro i Connah ar hyn o bryd gyda'r Seintiau'n gorffen yn gryfach. Redmond yn ofalus i mewn, a dyma'r cyfle, a dyna'r gol! A Danny Davies yn erbyn 20 glwb yn ennill y gêm ac yn ennill y Bencampawriaeth i'r Seintiau. Yn y funud ola 1, mae'r dathliadau yn gallu cychwyn. Y bêl hir at y postyn pella. Danny Davies yn reoli, yn torri tu fewn ar ei drod dde, ac yn crymanu ergyd nerthol heibio i Kit Margetson i gornel uchaf rwyd. Redmond eto, gwych gan Danny Davies. Ie, dwi'n meddwl eto Cowan a Jones ddim yn cyfathrebu. Bron i gael y Cosby yn yr hanner cyntaf, o pwy wedi eraill y beniad na. A Dan Davies, cyffyrddiad cyntaf gwych, ac yr ail yn plannu hwnna, heibio i Margetson, dim gobaith i'r golwr, ond mae rai chdi ofyn cwestiynau ar Cowan a Jones o fanna. Tod ddau ar draws i gilydd. Yn eisiau ddweud fy'r amser am gol, dy Mike? O, wedys di yn wir. Ond am bwysigrwydd o ran y gol. A dyma chi ongl, a dyna chi'r diweddglo. Ond tynnu byd wrth Dan Davies, mae rhaid i Jacob Jones y capten, mae rhaid i fo gymryd y cyfrifoldeb o fanna, a mae rhaid i Dan Cowan wrando os nath o rhy bloed. Wel, amser am gol arall efalle.
Wel, tackle hwyr a cerdyn melyn i Abdi Sharif. Reit ar ddiwedd y gêm. Fe gewn ni seren y gêm o ddiwedd Mark Lloyd Williams ac erydd fe ddim ennill y gêm, dyma'r gŵr. Ie, mae di dangos i ddolnia heno dydy yn ebyn y Bencampwyr y tymor yma. Am siŵr bod nifer y glwbiau yn edrych arno fo ac ddim yn heddi bod ar y tîm sy'n colli gêm heno. Rhaid deud. Os y pwynt o fod yn bwynt teg ar y llywyrched yn 90 munud. Ond golia sy'n ennill gêm yma. Wel, os oes rwy'n yn gwybod hynny, Mark Lloyd Williams yw hwnna. Bydd y gŵr yma yn codi'r tlws am y 7fed tro. Mol oedd o'n Israel o'r efo Andy Morrison pan nath nhw ennill. Efo Cei Connah fyd oedd. John Disney yn chwarae. Eiliadau yn weddill. Cwpan ola Iwan Orwell yn dynodi taw y Seintiau Newydd yn swyddogol yw Bencampwyr uwch Gyngrair Cymru 2025-26. Gôl hwyr Danny Davies yn torri calonnau Cei Connah. Oedd efallai yn heiddi y fuddugoliaeth. Nhw gath y golau o'r cyfleoedd, ond Ben Wilson o'r smotyn a Danny Davies yn cremanu gydnerthol i'r gornel ucha sydd wedi sicrhau'r fuddugoliaeth. Harry Franklin na taro nôl dros y tîm cartre i lawio fe oedd y dihiryn yn y wal. Y cic o'r smotyn i'r Seintiau. Anghydweld rhwng Abdi Sharif a Craig Harrison. Ond mae'r Seintiau Newydd yn mynd i ennill y uwch Gyngrair Cymru am y 5 tro yn olynol. Craig Harrison yn ennill y tlws am y 7fed tro. Yn brwydro nôl yn dilyn y golled nos Sadwrn. A iddyn nhw ennill y gêm, Mark, efallai bod nhw ddim cweit yn heiddi'r fuddugoliaeth. Na, at lywyrched yn 90 munud, sa ti fel bod Cei Connah yn heddi pwynt yn y fan yna, ond tod ar ddiwedd, yn os o'n di tabl yn mynd i celwydd yndi. Maen nhw 11 pwynt o flaen y Cei Connah sy'n ail a 5 gêm o'r tymor yn weddill. A dwi'n meddwl, sa'r rownd ar ymwneud bod ar y penwythnos, dwi'n meddwl, so'n ennill y Gyngrair ar y cynhara maen nhw roed wedi wneud o, dwi'n meddwl, y trydydd y Fawrth, neu'r ail o Fawrth, mae'n ddrwg i ni, oedd y cynhara maen nhw wedi wneud o, mae'n drydydd y Fawrth heno ma. Ac, tabl ddim yn deud celwydd, ond y fi llawn ryddad, mae'n siŵr i Craig Harrison fod nhw wedi wneud y job heno a gael dros y llinell, a rwan fydd yr oed rach ymlaen i baratoi am ymgyrch arall yn Ewrop tymor nesaf. Ryddhad i Craig Harrison, maen nhw'n ennill y Bencampawriaeth fel wedys i am y 5 tro yn olynol. Bencampwyr uwch Gyngrair Cymru 2025-26 yw y Seintiau Newydd yn dilyn y fuddugoliaeth heno. Wedi gorffen yma ar Gai Castell. Cei Connah 1, y Seintiau Newydd 2. Diolch yn fawr iawn, drama pur ar ddiwedd y gêm fan hyn. Dwi'n cael cwmni 2 chwaraewr hapus dros ben. Danny Davies, Danny Redmond. Guys, congratulations, champions, Danny Davies. What a moment, how was that? Yeah, no, it was unreal to be fair. I just said it's all about my first touch and it's fell perfect for me and I just stuck it in luckily, yeah. Yeah, that was some finish. Did you see that one coming? You know, he does it a lot to be fair in training. It's, you know, it's nice to see it happen, you know, one of the last kicks of the game there and, you know, it's no better feeling. Yeah, it's great winning a game right at the end. You've just won the league right at the end. How does that feel then? Massive, you know, that's what we play at TNS for, to go and win trophies and give ourselves to go and play in Europe. And, you know, first things first, we have to win a league and that's the job done now. Yeah, it was more or less job done anyway. Even a point would have really got you there, but it must be extra special to clinch it in that manner against a former club as well, Danny, even better. Yeah, and definitely after the previous game at this ground against them, you know, we were disappointed with that, so yeah, made up now. Saturday as well, do you think you had a point to prove after the cup final? Yeah, I think so. You know, as I said, we come to TNS to win trophies and, you know, fair play to Barry. They did really well and stuck to their game plan and obviously we had to make it right tonight and we've gone and done that. Yeah, Connah's Key have given you a real tough time this season as well. How hard was it out there tonight? Yeah, credit to Diz. You know, they've been fantastic all season.
pushed us all the way, and you know, it only makes us better, and we need to win more games when they're chasing us down. So yeah, credit to them. 5 in a row, 5 games to go. You can relax now, rest of the season, or manager not going to let you do that? No, Craig's definitely not going to let that slip. You know, we're here to win games, and you know, we're going to do that till the end of the season now. Brilliant, guys. Thanks very much. I'll let you get off and Cheers. carry on with the celebrations. Congratulations. Cheers. Very entertaining end to that game. Ond maen nhw'n wyn o glitst fan hyn. Dal y chwarae yn y Bari ar y blaen. Ie, no one sy'n sgorio to gyda llaw. Y gŵr nath gladdu'r Seintiau, di cael gol yn erbyn pen y bont, felly mae'n gol i ddim, ond y Seintiau Newydd di ennill o 2 gol i 1. Nawn ni just cael pip o'r top y brig fan hyn, y tabl 68 o bwyntiau. Cadarnhad, Bencampawriaeth, fi'n mynd i droi i'r Saesneg, mae rheolwr gyda fi, Confirmation, Champions, Craig Harrison joins me. You left it late, but you did it. Congratulations, Craig. Thank you very much. You know, it was a tough game. We knew it was going to be a tough game. It has been all season, every time we played them. So we're expecting a tough game, and it was. You know, we thought we nicked it with a penalty, and then obviously within a minute or so later we'll get a really poor goal against it. But I'm not going to be too harsh on the boys about that. We've done brilliant, you know, and in one thing I've got to say as well, you know, Jack Edwards in goal was fantastic as well, made 2 or 3 good saves, and so overall, yeah, really pleased, you know, with the game being on Saturday. Barry, 5:30 kick-off away from home, neutral ground, of course it was. South Wales, playing the South Wales team, got back, put everything into it, really disappointed about the result, emotional side of it as well, not just the physical side of it, and for the boys to perform like they did tonight, you know, 2 days later, you know, you know, we're really pleased with them. I'm really proud of them. You know, it's a fantastic achievement. I believe I was speaking to Malcolm before the game. I juiced one of the 2, and they said the earliest we'd won it would been the 2nd of March. Before that, we're a day later. So the lads have got to take full credit for it. They've been fantastic, because this last 24, 48 hours has physically and mentally been a tough time for them. Oh, people don't appreciate that. I'm sure we look at the new Saints, we think, oh, they're going to win it. Of course, they turn up, they win their games, but how hard it is, or how hard was it to come back after Saturday? Yeah, it was. It's difficult, of course it is. You know, no one likes getting beat, and you know, in course they're going to throw our full-time card at everybody. But that doesn't, just because you're full-time, doesn't stop you from being tired. It doesn't stop you from, you know, from that situation. So the lads have put a huge shift in. You know, we didn't play well against Barry. It wasn't for want of trying, wasn't for want of effort. Never can accuse this team or this squad of lack of effort. We just weren't good enough on the day. As I said in the interview afterwards, 7 or 8 players weren't up to the scratch, you know, and we're back on it tonight. And you know, it was a tough game, but I think overall we probably edged it. 5 in a row, 18 in all since the first one back in 2000. Yeah. That's some record for this club now, Craig. It is fantastic, and I'm really proud as well, because it's my 10th. As manager of TNS, so I'm so proud of that as well, to get in double figures with winning the Welsh Premier League. So it's from my point of view, it's something. When I left the club all them years ago to go on, you know, I'd won 6 and I've come back and I've won 4 in a row. So that's 10 for me on a personal note. So I'm really happy with that. And you've done a lot, but to win it right at the last minute must be special as well. The drama, you know, there was drama. It was double drama, wasn't it? We thought we won it with a penalty, then obviously they get a goal, and then we win it right at the end, and you know, and we're really pleased with that. It couldn't have happened a better way. Congratulations. Thank you very much. Thanks very much for your time, Craig. I'll let you get off and celebrate with your players and the staff and the new Saints champions again. Yw'r Bencampawriaeth. Mwy I ddod. Cwpan Cymru JD penwythnos yma. Mae'n dda ni wledd i chi. Cwpan Cymru Beauty Energy gyda'r merched hefyd. Mae'r Wrexham yn cyrraedd Caerdydd eto. Mae'r Wrexham yn ennill yn efo'n Caerdydd ar hyn o bryd. Wedyn ni, Dydd Sadwrn, y Fflint yn cyrraedd Bangor. Am gêm fydd honna, hanner awr 12. Mae honna yn Llandudno, a wedyn ni Llawn Dydd Sul, amser cyn o Dydd Sul, Trel Canarfon, yn fyw ar lein gyda chi o Fai Colwyn, a wedyn troi at y menywod. Dydd Sul, gledd o bêl-droed i ddod. Y Bencampawriaeth ar ben. Ni wedi llongyfarch y Seintiau Newydd, beth am Connah, John, we've been congratulating the new Saints. I don't know where to start with Connah's key. You don't always get what you deserve in football. Is that fair tonight? I think we've got to start to say congratulations to TNS on behalf of everybody at Connah's Key, because I think, you know, they've probably showed why they're champions. You're probably going to ask me a lot of questions about the decisions in the game, but you know, ultimately to try and compete with TNS throughout the season is very, very difficult. And every time we've played against them so far this year, I think we've given them a game. But
it's so hard to compete with them. They're bringing on players like Ben Wilson, that obviously it was a big story how much the transfer fee was for him in the summer, and the quality that they've got within their squad and the quality that their coaching staff possess is very difficult to live with and play against. So first and foremost, massive congratulations to them, and hopefully they can go and do well in Europe on behalf of the league, because I think, you know, the league definitely needs that, and I think that side there is very capable of doing so. In regards to a hard luck story, I don't believe in hard luck. We've now conceded 4 goals in the stoppage time in the last 4 or 5 games. So again, we've got to keep working and looking at that. That said, I thought my lads played absolutely outstanding today. The first one, the penalty, you mentioned it. I'll ask about it. Mm-hmm. Did you feel it was harsh? I think you've got to be 100% certain for it to be a penalty. I think we got given a penalty at Park Hall earlier in the season that then got overruled by a linesman for being offside. So I think I can only speak in facts. That's what happened. I've been booked tonight on my bench for something that I've not said. So I'm not going to say too much to you, but I'll let everybody else decide, because yes, it was very, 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 very harsh. I'm looking at it back now. It's hit his elbow. Do you know what? I don't even know the rules anymore, to be honest. That's me being brutally honest. The second goal is worse for me. I think there's 2 fouls, one on Callum West on the edge of the box and one right at the back post on Dan Cowan. He's gone to win the ball. He's won the header. He's flicked it past, and Jack Bodenham has absolutely smashed him. We're seeing this again. You're probably seeing that's in the middle of the pitch. This goes for the first time. And I'll just turn away whilst that goes in. But yeah, congratulations to CNS. Yeah. No, yeah, it feels a bit harsh just to show those two. But thanks for reacting to that. Commentators as well were commenting about the penalty decision. You've competed so well against them this season. You're still clear in second place. What would clinching that second spot mean to you after your first season in charge with Connah's Keno? Yeah, it feels a long way away at the moment, to be honest. Penalty have lost tonight as well against Barry. Don't know if you've heard that, but there's still a 10-point gap. Craig just said to me. But we play Carnarvon next. I went to watch Carnarvon against Colwyn Bay, and that was an amazing advert for the league. And the 7 or 8 forward players that Carnarvon have, we've got to be wary of them, because I think they're creeping up as well. So, yeah, it would mean absolutely everything to me. It would mean everything to the club. It would mean everything to the players. We have got a new, young group. And I think anyone who watched that game tonight, especially the second half, I think there's room for excitement, because we've got some fantastic footballers at the club, and I'm really proud of my players. I'm really, really proud of my players. Tonight, yeah, there was a couple of big decisions to make before the game, and you obviously saw our bench. But I couldn't have asked for any more of my players, other than probably taking 4 or 5 of the chances that we did have and defending our box on the last minute. But yeah, delighted. Bring on Carnarvon next week, and yeah, look forward to it. Yeah, we're looking forward to what's come between now and the end of the season. John, as always, thanks very much. Cheers for your time and your honest assessment. John Disney gyda ni. Am noson, ni di cael ar Seintiau Newydd yn Bencampawriaeth unwaith eto. Dim sioc, ond oedd na ddrama. Noson hwyr, goliau hwyr iawn fan hyn. Dyma'r eiliad. Danny Davies yn taro'n erbyn I ginglwb. 5 Bencampawriaeth yn olynol. Dyna ma'n ei olygu. 19 I gyd i'r tîm yma. Llongyfarchiadau